Суинаг ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд сты абон махӕн нӕ уазджытӕ. Бирӕ сын кӕй бантысдзӕн, уый дӕр бӕрӕг у ӕмӕ сын ныронг дӕр ӕнтысы. Чи сты, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд нӕ йӕ рӕстӕгыл зӕгъдзыстӕм. О, ныртӕккӕ уал у мӕнӕ 19 сахаты ӕмӕ 32 минуты, ӕмӕ уый уый амоны, мӕ рцыд рӕстӕг сымахӕн, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕгъын, уый изӕр хорз. Рӕстӕджы хорзӕхӕй хайджын ут, абон у тъӕнджы мӕйы 16-ӕм бон. Ног аз уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны размӕ йем ӕмӕ йемӕ хоны мах дӕр. Цӕй ӕмӕ нын амондджын ӕмӕ сабырдзинад тауӕг афӕдз фӕуӕд. Цы ныфсытӕ бӕттынц нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ та ног азимӕ цымӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Мӕ бон цы у зӕгъын, фӕлӕ лӕг цас фылдӕр цӕры, уас фылдӕр урсаг ӕвзагӕй суеверный дӕр кӕны. Уыцы бамбӕхстон мӕ зӕрдӕйы, никӕмӕн сӕ дзурын. Куы схастой, уыцы иуыл ӕрбазондзыстут. Ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй нӕ Ирыстон уа дзӕбӕх, нӕ Ирыстон цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ фыдбылызӕй хызтой, ӕндӕр цы ис. Ой, самый главный. Машинӕ мӕ фӕнды балхӕнын. Дуне сабыр куыд самый главный, ос хабар. Дуне сабыр уӕд, адӕм ӕнӕниз уӕд. Ӕндӕр, по большому счету, иннӕ хабӕрттӕ иууылдӕр нӕ къухы куыд ӕфтой, афтӕ, Хуыцауы фӕндӕй. Фӕнды мӕ бирӕ хабӕрттӕ, афтӕ ис мӕ бон нӕу, хцайӕн нӕй, ӕнӕхца та никӕдӕм бацӕудзынӕ. Иу дохтыр дӕр ӕнӕхца нӕ райсдзӕнис. Нырма мӕм ницы фӕндтӕ ис. Сывӕллӕттӕ нӕ искуыдой. Мӕнӕ йын охыр кӕнынмӕ дзӕбӕхӕй охыр куыд фӕуынмӕ, куыд ӕрцӕуын куыстмӕ куыд бацӕуынмӕ. В целом нӕнизӕй нӕмӕсты афтӕ куыд сарӕм, ӕз ме ввахс адӕм. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ иууылдӕр уой дзӕбӕх, цӕмӕй ирон адӕм, ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм сӕ ног аз рӕсугъдӕй сӕмбӕла ӕмӕ алкӕмӕ дӕр цы хъуыдтӕ ӕмӕ цы фӕндтӕ и, уыдон сӕ къух куыд бафтой, афтӕ. Мӕ, мӕ, мӕ фӕндонтӕ уый мӕхи фӕндонтӕ сты. Адӕмӕн сӕ нӕ дзурын. Фӕндтӕ мӕ бӕллицтӕ бирӕ и, фӕлӕ цымӕ бӕсты сӕфт цӕуы мӕнӕ царды мидӕг. Зӕрдӕмӕ рухс никӕцыуал кӕсы. Ирон адӕм се взаг ӕмӕ се гъдӕуттӕ ферох кодтой. Ӕмӕ уыдон фӕстӕмӕ куыд ӕрцӕуой ӕмӕ ирон фӕсивӕд иронау дзурын куыд байдайой, уый мӕ бӕллиц ӕмӕ мӕ фӕндон у. Адӕм цас сты фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ дӕр уыйбӕрц, ӕмӕ уадз, чи цӕмӕ тырны, уый ацы аз сӕххӕст уа. Фӕлӕ йӕ не ппӕт дӕр нӕ зонӕм, цы дурне се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы дурне змӕлы, уый бынмӕ дон дӕр нӕ кӕлы, зӕгъгӕ. Уый зӕгъынмӕ хъавыс Айдӕ, ӕмӕ фӕллойуарзаг адӕймаг ӕнтыстджын у? О, Ладӕ, мӕнӕ нӕм цы уазджытӕ ӕрбацыд, уыдон дӕр афӕдзы дӕргъы сӕ дӕсныйады лӕггад кӕнынӕй ныффӕлладысты. Афӕдзы кӕрон та райстой хӕрзиуджытӕ. Семӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм Удаладӕ. Конкурс «Вернисаж года» хуыздӕр нывгӕнӕджы премийы номинаци графикӕйы райста Цӕллагты Виктор, ӕрӕджы та ма йӕ схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Айзӕр нывгӕнӕг ис нӕ студийы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы преми журналистты хсӕн чи рамбылдта, уыдонимӕ не мкусӕг дӕр. Сӕ иу у Ӕлборты Алиса ӕмӕ абон у нӕ уазӕг. Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр арфӕтӕ кӕнӕм. Изӕр хорз. Ӕз ноджы фылдӕр хӕрзиуджытӕ уӕ къухы куыд бафтауй, уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Не ппӕтӕн, сымахӕн. Виктор, махӕн демӕ уыдис ног азы размӕ дӕр фембӕлд, уӕд сарӕзтай равдыст. Фӕстӕ та ма дыл ахӕм хӕрзиуӕг дӕр сымбӕлдис. Ӕвӕццӕгӕн, хӕрзиуджытӕ хуымӕтӕджы адӕймагыл нӕ сымбӕлынц. Ого, ӕвӕццӕгӕн. Цас фӕллой кӕнын хъӕуы адӕймаджы, цӕмӕй ахӕм ӕнтыстдзинадмӕ схиза? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттыл нӕ хъӕуы хъуыды кӕнын, фӕлӕ дӕ бон цас у, уыйбӕрц хъӕуы кусын. Хуыцауӕй дын цы лӕвӕрд у, уый ӕнӕзивӕгӕй, ӕнӕфӕллайгӕ архайын хъӕуы. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды дӕр кӕндзысты. Махӕй айдӕймӕ зонӕм, мӕнӕ дӕ фарсмӕ цы рӕсугъд чызг бады, Алисӕ не мкусӕг, уый мӕнӕ мыдыбындзау у фӕллойуарзаг, ӕппындӕр фӕллайгӕ дӕр нӕ кӕны ӕмӕ хуымӕтӕджы уый дӕр не ссис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы лауреат. Алисӕ, арфӕ дын кӕнӕм, иу хатт ма ногӕй зӕгъӕм афтӕ, ноджы фылдӕр хӕрзиуджытӕ дын уӕд, уымӕй уый ма дӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Алисӕйӕн фыццаг нӕу ацы. Фыццаг нӕу, фӕлӕ дыккаг преми райстай, ӕмӕ де нкъарӕнты ма ныр ӕргом кӕ, Алисӕ, кӕй зӕгъын ӕй фӕхъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ цавӕрдӕр хуымӕтӕг адӕймагӕн и нӕ раттынц уыцы преми. Ну, уже куыд зонын, афтӕмӕй конкурсы архайдта фӕндзай журналисттӕ, фӕлӕ Дзы ӕвддӕс йеддӕмӕ премитӕ нӕ райстой. Мӕ се Уыдон дӕр алы номинациты. Ды кӕцы номинацийы райстай? Ӕз райстон, мӕнӕ уырыссагау зӕгъдзыстӕм, «Учитель года», зӕгъгӕ. Уыцы номинацийы архайдтон, мӕ дзы райстон хорзӕхгонд уыдтӕн, мӕ, кӕй зӕгъын ӕй, тынг ахсджиаг мын уыдис. Стӕй ӕхсызгон, нӕ? О, тынг ӕхсызгон. Виктор, мӕнӕ ивгъуыд аз мӕнӕ Алиса, сымхӕццӕ мын стут. Алиса загъта, ома конкурс ахуыргӕнӕджы аз уыдис, ӕмӕ уыцы азмӕ гӕсгӕ систа кинонов ӕмӕ рамбылдта. Искӕмӕн зондамонын, искӕмӕн дӕ курдиат раттын, уый ахсджиаг хъуыддаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ ды куыд зон, афтӕмӕй ды дӕр дӕ ахуыргӕнӕг. Ӕртӕккӕ нал дӕн, фӕкуыстон, дӕс азӕй фылдӕр нӕ университеты фӕкуыстон, аивӕдты факультеты ахуыргӕнӕгӕй ӕртӕккӕ мӕхи аивадыл мӕхи тынгдӕр мӕ рӕстӕг ууыл сафын, архайын, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕхсызгон у искӕмӕн дӕ зонындзинӕдтӕ дӕттын, стӕй уыцы кӕстӕрӕй хорз ахуырдзау куы рауайа, ӕнтыстджын уӕд. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис, ӕмӕ фылдӕр адӕм мӕнӕ ӕндӕрдӕмты систы. Аивад хорз цӕстӕй кастӕй ӕмӕ кӕстӕрты та хъӕуы цӕрын ӕмӕ кӕсынц ӕмӕ афтӕ куыддӕртӕ Уымӕ цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у, ӕмӕ аивадмӕ се ргом адӕм здахын райдыдтой? Райдыдтой, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр цы рӕстӕджытӕ уыди, нӕ дӕсмӕ ссӕдз азы Уӕрӕсе куы ныппырх и, уӕд аивад дӕр нал хъуыди, никӕй хъуыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрыгӕтты дӕр сӕ цӕстӕнгас ӕндӕрырдӕм Ӕвӕццӕгӕн, аздӕхтой. стыр куыст цыди, цӕмӕй аивадмӕ дӕр фылдӕр ӕргом здӕхт ӕрцӕуа, ома культурӕйы кусӕгмӕ дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕн дӕр фылдӕр кад кӕной. Цӕй сусӕг кӕнӕм, ӕфсӕддонӕн раздӕр цы кад уыдис, мӕ бон цы кад ис, уый дӕр иу нӕу. Афтӕ у. Афтӕ, ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ байдтой гыццыл хуыздӕр цӕстӕй кӕсын аивады кусджытӕм, аивадмӕ. Мӕнӕ уырны, дарддӕр дӕр хорз кӕй уыдзӕни. Чидӕр фӕзӕгъы, мӕнӕ, дам, ӕртӕккӕ цӕй аивад, тӕккӕ, дам, ӕххӕст куы цӕуы, уӕд аивад кӕй хъӕуы. Мӕ уыдӕттӕм кӕсӕм, бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕн. Немыц ма мӕнӕ 1942 азы Мӕскуыйы бынмӕ куы уыдысты, Уӕддӕр Мӕскуыйы ног театр байгом и. Симфонитӕ фыстой нывгӕнджытӕ ӕмӕ скульптортӕ та Мӕскуыйы хуыздӕр метро дӕр тӕккӕ чи уыдон ёсазтӕ скодтой. Куыстой ӕмӕ райдзаст кодтой адӕм. Дзуапп лӕвӕрдтам ахӕм хуызы, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕнды дӕр хъуыдис аивад. Аивады кой кӕнӕм, ӕмӕ Алиса, ды та цавӕр цӕстӕнгас здахыс ацы, зӕгъӕм, хаймӕ? Аивадмӕ истӕм ахӕм куыстыты, кӕцытӕ сты баст, зӕгъӕм, культурӕимӕ? Куыннӕ, телевиденийы кусгӕйӕ алыбон дӕр исӕм алыхуызон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ дзы вӕййы куыд культурӕимӕ баст, афтӕ ахуырадимӕ дӕр, экономикӕимӕ, социалон куыстимӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадимӕ куы вӕййынц ӕрмӕджытӕ, уӕд сӕм мӕхӕдӕг дӕр бакӕсын тынг ахсджиагӕй. Ерын, зӕгъӕм, исты культурӕйы хӕдзармӕ дӕр куы ацӕуӕм, уӕд уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Фӕлӕ мах зонӕм, ды фылдӕр уӕддӕр спортмӕ, нӕ? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ де ргом здахыс мӕ дӕ цӕмӕ афтӕ фӕнды? Ома, куыд зонӕм, афтӕ Мелады Алисеймӕ фӕнди цавӕрдӕр, нӕ, спортивон равдыстыты дӕр цӕттӕ кӕны ӕмӕ чи зоны фидӕны та дӕ ӕртыккаг преми уыдзӕн спортивонимӕ баст. Кӕнӕ та хъӕууон хӕдзарадимӕ, уый тыххӕй мӕ хъӕууон хӕдзарад дӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ фты. Мӕ фыццаг преми уыдис спортимӕ баст. О, мӕ ерын афтӕ куы зӕгъон, цӕмӕ гӕсгӕ уарзын спорт, мӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр уыдтӕн спортимӕ тынг баст, рог атлетикӕйы архайдтон, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды спорты архайын дӕр. Алиса ӕмӕ Виктор, ахӕм фарст ир, зӕгъӕм, ды аивады фӕндагыл нӕ ацыдтӕ, нывгӕнӕг не сты, уӕд цавӕр дӕсныйад равзарис, стӕй ды дӕр уыцы дзуаппӕн, уыцы фарстӕн дзуапп ратт. Фӕхъуыды йыл кӕнын, фӕлӕ мӕхи ник федтон дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртазмыл куы цыди, уӕд ӕрмӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыдмӕ куыд сразӕнгард кодта, куыд мӕ ӕппӕлыди, ӕвӕццӕгӕн. Ома ӕппындӕр ӕндӕр дӕсныйады дӕхи нӕ уыныс? Нӕ уынын. Мӕнмӕ гӕсгӕ спорты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, равдыстаин мӕхи, уымӕн ӕмӕ цы хъуыддагыл ныллӕууын, уый кӕронмӕ хӕццӕ кӕндзӕн. Мӕ уым спорты дӕр ахсджиагдӕр уый у. Мӕнӕ. ӕнӕзивӕгӕй кӕрӕй-кӕронмӕ тухӕнтӕ кӕнын хъӕуы, архайын хъӕуы, ӕмӕ уӕд, уӕд, уӕд дзы исты рауайдзӕни. Мӕ мӕм ис кӕддӕриддӕр кусдзӕн мӕ куыст. Алиса, ды журналистикӕмӕ ӕрбацыдтӕ ӕндӕр къабазӕй? О, афтӕ рауад, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сывӕллон, дам, цы фӕзӕгъы, уый, дам, раст вӕййы. Афтӕ мӕнӕн дӕр рауадис, уымӕн ӕмӕ фондз азы мыл куы цыд, уӕд-иу афтӕ дзырдтон, телевизор кусдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ Кӕдӕй тырны? О, ӕнхъӕл дӕр никуы уыдтӕн, ӕмӕ афтӕ рауайдзӕнис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ цардмӕ афтӕ ӕрбакодта. Мӕ телевизоры кусын райдыдтон. Цавӕрдӕр пълӕнттӕ уым ис фидӕнмӕ? Ӕнӕ пълӕнттӕ дӕ куыдӕй? Кусын хъӕуы дарддӕр. Ӕртӕккӕ загътат ӕрдӕбон дӕр, ӕртӕккӕ мӕ равдыст цӕуы нӕ национ музей. Кӕйдӕриддӕр фӕнды, уый саккаг кӕнӕд, мӕнӕ мӕйы кӕронмӕ ма уыдзӕни уыцы равдыст. Радзур ма бӕлвырддӕр. Зӕрдиагӕй йӕм цӕттӕ кодтон, уый у мӕ юбилеймӕ конд ӕмӕ мӕ фӕндыди мӕхицӕн фарстатӕ сӕвӕрдтон, мӕ фарстатӕн дзуӕпптӕ раттын. Халӕмӕ цы сарӕзтон, халӕмӕ мӕ цард цӕуыл цӕуы, цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн мӕ аивадӕй ӕмӕ мӕ бон цы ис, цы ис, цы сси равдисын. Ӕмӕ дарддӕр дӕр мӕ аивадӕй, мӕ куыстытӕй иу ныхасӕй адӕмы зӕрдӕ, мӕ ирон адӕмы зӕрдӕйы ӕнустӕм дзы кӕцы нывтӕ баззайдзысты, мӕ аивад Ӕвӕццӕгӕн, алы нывгӕнӕгӕн дӕр йӕ сӕйраг бӕллиц вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ма дын дӕ куыстӕн аргъ куы скӕной, уӕд та ноджы тыхтӕ дыууӕ хатт фӕфылдӕр вӕййынц ӕмӕ дарддӕр дӕр ног тыхтимӕ архайдзӕн. Виктор, ды дӕхӕдӕг ацы дӕсныйады тынг рагӕй дӕ, ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ цы равдыст скодтай, уым адӕм уӕддӕр цавӕр цӕстӕнгас дарынц, цӕуынц, уый ӕмбарӕм. Фӕлӕ йыр мӕнӕ ды дӕхӕдӕг афтӕ кӕд мыййаг искӕмӕй хъусыс, кӕннод ӕй зондзынӕ, цавӕр цӕстӕнгас ис адӕмӕн та дӕ равдыстмӕ? Кӕд исты мыййаг фыссынц, ахӕм адӕм Ӕз дӕр уый зӕгъын исты книга отзывов дзы ис, ӕмӕ йӕ ахӕм дзӕбӕх ныхӕстӕ ныффыссынц. Ну, куыннӕ у ӕхсызгон адӕймагӕн дӕр, нывгӕнӕгӕн ӕмӕ дарддӕр цӕуылнӕ куса. Мӕнӕ кӕд уыди ӕндӕрӕбон, уыди, ну, уый размӕ мӕм ӕрбадзырдтой, ӕмӕ, дам, мӕнӕ Донбассӕй сывӕллӕттӕ ам сты, санаторий Осетии ӕмӕ ма Юности кӕмдӕр, ӕмӕ, дам, сӕ уырдӕм хъавӕм бахонынмӕ, ӕмӕ, дам, сӕ дӕхӕдӕг дӕр сын куы равдисис исты, ӕмӕ иу сахаты мӕ рдӕг семӕ фӕдӕн, ахӕм цымыдисӕй кастысты. Ну, семӕ хистӕртӕ дӕр уыдис, фарстатӕ дӕр лӕвӕрдтой. Семӕ уӕдӕ кӕмӕн кусӕм, сывӕллӕттӕ дӕр тынг зӕрдиагӕй цин кодтой, сӕхицӕн дзы бирӕ цыдӕртӕ Дӕ куыстытӕ, дӕ нывтӕ кӕм сты Ирыстонӕй дарддӕр? Мӕ нывтӕ кӕм сты, уый Уӕддӕр Уӕ равдыстыты ӕви адӕм? Чи зонӕг ма хи коллекци кӕмӕдӕр сты? Хи коллекциты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыйбӕрц нымад нӕ фӕуыдзысты, кӕцы бӕстӕты сты, уый. Ӕнӕуи мӕ нывтӕй иу фынддӕсы бӕрц сты Голландийы уый размӕ равдыстӕй баззадысты, мӕ ма мӕнӕ хъавӕм равдысты. Иу уыйбӕрц сты Италийы. Ну, уымӕй уӕлдай Мӕскуыйы дӕр, ам дӕр тӕккӕ ам цы нывтӕ уыди, уыдон иууылдӕр ӕрӕмбырд кодтон мӕ сӕ мӕ равдысты равӕрдтон. Ӕрхъавыдтӕн иу дӕсымӕр тиссӕдз нывы сывӕрынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ дзы 85 нывы сӕвӕрдта. Уый дӕр хорз. Иу ныхасы хорз равдыст рауади. Уыдон стыр бузныг. Ӕмӕ ма мӕн фӕнды Алисӕйы бафӕрсын. Алиса, журналистӕн йӕ куыстӕн куы раарфӕ кӕнынц, уӕд ын ӕхсызгон вӕййы. Ӕппӕты зынаргъдӕр арфӕ дын цы уыдис, цы фехъуыстай? Мӕнӕн ӕппӕты зынаргъдӕр арфӕ вӕййы уый, ӕмӕ ӕрмӕг куы сисын мӕ йӕ куы рауадзынц, уӕд мӕм кӕй истон, уый куы фӕдзуры, мӕ мын афтӕ куы фӕзӕгъы, стыр бузныг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уый, ӕвӕццӕгӕн, журналистӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр лӕвар вӕййы. Уымӕн ӕмӕ дӕ куыст дзӕбӕх куы кӕнай ӕмӕ адӕмы, адӕмы зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд уый тынг зынаргъ у. Стӕй ма бафтаудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕмӕн исты пайда куы рхӕсса. Уый дӕр у. Мӕнӕн ӕппынӕдзух афтӕ вӕййы, ӕр зӕгъӕм, мӕнӕ дохтыртӕм, ахуыргӕнджытӕ мӕнӕн уӕлдӕр уыдонӕй адӕм нӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕн журналисты кой куы кӕнай, уӕд алхатт дӕр афтӕ фӕхъуыды кӕн, цымӕ цы пайда ӕрхӕсдзынӕн. Фӕлӕ ныронг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис ницыма. Куыд ницы ма ныртӕккӕ адӕмӕн дзурӕм, ивгъуыд азы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн бафтыд ӕмӕ ахӕм адӕмы сын равдыстам, базонгӕ кодтам се нтыстдзинӕдтимӕ, уый дӕр хорз у, махӕн дӕр нӕ куыст ахсджиаг куыст у. Алисӕйыл бӕрӕг у. Уӕдӕ стыр бузныг уын, ӕртӕккӕ аст сахатмӕ хӕстӕг у, сымах фыццагӕн хӕдзармӕ нырма цӕуын хъӕуы, мах та дарддӕр кусын хъӕуы. Мон стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ног аз хӕццӕ мыл бирӕ ног хӕрзтӕ ӕрхӕссы. Стыр бузныг, уӕдӕ мах та сымахимӕ фембӕлдзыстӕм, стӕй ма нӕ уазджытимӕ ставддуртӕй рекламӕйы фӕстӕ. Бруты скъолайы кӕронмӕ ахӕццӕ сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Бӕстыхайы ныр уыдзӕн 200 бынаты. Хуымӕтӕг кълӕстӕй уӕлдай ма дзы ис уӕлӕмхасӕн ахуырадон программӕ «Точка роста-йы фӕрцы архайыны уавӕртӕ дӕр. Афтӕ ма спортзал ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр дзы скодтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ног скъола арӕзт ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министрады программӕ «Комплексное развитие сельских территорий» фӕлгӕты. Цавӕр хъӕуты ма бакусдзысты, уый тыххӕй та ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады бындурон арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Гасситы Хасан ӕмӕ Рахизфарсы районы администрацийы бындурон арӕзтады хайады сӕрдар Къӕбойты Зауиримӕ ӕмӕ уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Мах мын хердӕнцӕгӕн ӕрхастам Бруты скъола, фӕлӕ куыд зон, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвармӕ уал раттӕм нӕ фарст, уый тыххӕй ма программӕ сымахӕй цӕуы. Цавӕр хъӕуты ӕмӕ цы куыст бакодтат 2012 азы? 2004 азы бакуыстам уый дын Ирӕфы хъӕуы районы, кодтой дзы спортивон комплекс фесты арӕзт фарон. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыди ӕрцыди конд цалцӕггонд ӕрцыдис спортивон юношеский скъола, доны хӕтӕлтӕ баивтой Толдзгуны Толдзгуны хъӕумӕ ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай скодтой ма ноджыдӕр Чиколай дӕр иу уынг Мухабутуева, зӕгъгӕ, уынг та канализаци баивтой. Цал объекты радтат, цӕмӕй эксплуатаци цӕуой? 18 объекты радтам фарон, ну, ис ма дзы кӕцыдӕртӕ. Ацы азмӕ чи рахызти, ахӕмтӕ, ӕмӕ ма сӕм ногтӕ дӕр бафтыди. Ацы аз бафты. Куы сӕ раттут, уӕд дарддӕр кӕсут, цӕмӕй дзы адӕм фӕллой кӕной, кусой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, спортивон комплекс куы уа, уӕд цӕуой уыцы объектмӕ, нӕ афтӕ зӕгъын. Ома цӕстдард ӕвӕццӕгӕн зӕгъын. О, цӕмӕй ма уа. Иу хъуыддаг у саразын, иннӕ хъуыддаг та цӕмӕй дарддӕр куса. Ӕнӕуый махмӕ уыцы бартӕ нал фӕхауынц. Мах сӕ бацалцӕг кӕнӕм, саразӕм сӕ ӕмӕ сӕ уже дарддӕр сыл се хӕсвӕрд кӕмӕн у, уыдон сыл куы архайой, уӕд сӕ уыдонӕн раттӕм, ӕмӕ сӕ уже дарддӕр уыдон фӕархайынц. Куы зӕгъӕм, уӕд Чиколайы спорткомплекс радтам спорты министрадӕн, мӕн уыдон уже дарддӕр архайынц, уыдонӕй хуыздӕр зонынц, цас адӕймаджы дзы хъӕуы, куыд дзы уыдзӕни, ӕмӕ дзы чи кусдзӕни, ахӕм адӕмы бафтыдтой. Ныртӕккӕ Бруты скъола объект цӕттӕ у, радтат ӕй, дарддӕр та цӕмӕй куса, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕй фаг уа, ифтонг уа, уый тыххӕй та дарддӕр сымах дарут уӕ цӕст? Ома Рахизфарсы район администраци. Уже ахуырады управлени архайдзӕнис. Ныртӕккӕ эксплуатацимӕ бакодтой ӕмӕ дзы дарддӕр цӕудзӕнис куыст, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады министрады балансӕй радтой районы балансмӕ. Дарддӕр уже организацион куысттӕ цӕудзысты ӕмӕ дзы ахуыр кӕнын дӕр райдайдзысты. Ӕмӕ Рахизфарсы районы та ныртӕккӕ Германы цал бӕстыхайы сцалцӕг кодтой ӕмӕ уый тыххӕй дӕр ма нын Ома мын ацы программӕмӕ гӕсгӕ. Айдӕр бындур не арӕзт ӕрцыди нӕ, етӕккӕ райдианы цалцӕггонд нӕу, фӕлӕ ног арӕзтад у скъола. Сарӕзтой ма дзы Хуымӕллӕджы спортивон комплекс. Уымӕн дӕр ныртӕккӕ цӕуы куыст, цӕмӕй министерствойы балансӕй радтой администрацийы балансмӕ. Дарддӕр уже организацион куысттӕ цӕудзӕни, учреждени дзы сараздзыстӕм. Ног же куыст цӕудзӕни. Ома ацы программӕ хорз ахады хъӕуты цардыл? Тынг дзӕбӕх программӕ у. Ӕрдзы ацы программӕйы уылты скодтам ӕрмӕст мах районы Бруты скъола, Хуымӕллӕджы спорткомплекс. Доны хӕтӕлтӕ баивтам Бруты, Хуымӕллӕджы, Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Раздогы дӕр сӕ скъола сын бындуронӕй бацалцӕг кодтам. Уыдон иууылдӕр мӕнӕ Хасаны уылты ацы программӕйы руаджы. Стӕй бюджетӕн дӕр у тынг ахсджиаг хорз Ӕмӕ Германы хъӕуты та... Бынӕттон бюджетыл дзы стыр нӕ цӕуы уӕз, 1% йеддӕмӕ сӕ финансирование нӕй, ӕмӕ уый тыххӕй тынг хорз программӕ. Ӕмӕ Германы хъӕуты куыд у ныртӕккӕ, ома афтӕ нӕ зонын, алкӕй дӕр зонын, алцыдӕр зонын, ома хъӕуты ис фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй сӕ фылдӕр уӕддӕр цӕугӕ фӕкӕнынц. Нӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куыст хуыздӕр у, дӕ хирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр ам хуыздӕр сты, фӕлӕ кӕд ахӕм бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуынц, цалцӕггонд цӕуынц, уӕд та ныртӕккӕ уыдон цавӕр цӕстӕнгас дарынц? Ома фӕстӕмӕ здӕхынц Ныртӕккӕ кӕстӕртӕн уже ӕд уыдзӕни нӕ, цы фӕуой, уый дзы ис. Ерысы спорткомплекстӕ уыдзӕни. Ныртӕккӕ дон хӕтӕлтӕ баивтой ӕмӕ уже донӕн дӕр йӕ хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ ныртӕккӕ дзы ис уже цӕмӕй хъӕуы зайой фӕсивӕд, цӕмӕй Ома фылдӕр хатт сӕ кӕстӕртӕ кӕдӕм цӕуой, уый сын нӕ вӕййы, уый тыххӕй дӕр ацӕуынц ӕндӕр горӕттӕм. Уымӕй раст зӕгъыс. Хуымӕллӕджы ацы спорткомплекс байгом кодтой Бруты дӕр, ну уым Это уыдысты частный инвестор уылты ӕрцыди арӕзт спорткомплекс, фӕлӕ уым дӕр ис. Иу цалдӕр азы размӕ Заманхъулы дӕр бацалцӕг кодтой спорт, цы спортзал дзы ис, уый. Фӕлӕ ну, дарддӕр дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй исты проекттӕ ма скӕнӕм, алы хъӕуы дӕр исты спортзал кӕнӕ спорткомплекстӕ саразӕм. Хасан, куыд сбӕрӕг кӕнут, мӕнӕ гъер 2002 цыппӕрӕм аз райдыдта ӕмӕ куыд сбӕрӕг кӕнут, куыд дих кӕнут растдӕр зӕгъгӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй алы районмӕ дӕр раст дихгонд ӕрцӕуой ӕмӕ алы район дӕр цыдӕр ногдзинад фӕзына? Министрадмӕ гӕсгӕ, хъӕууонхӕдзарон министрадмӕ гӕсгӕ программӕйы хаст ӕрцӕуынц сӕ куыстытӕ, цытӕ сӕ фӕхъӕуы. Ӕмӕ ныр ӕрӕгӕй-ӕрӕгмӕ хъӕутӕ сӕхӕдӕг сӕ бон у бадӕттын сӕ... Ома районты курдиатмӕ гӕсгӕ фӕдих кӕнут, афтӕ сымах куыд фӕнды нӕ, фӕлӕ чи куыд хъаст кӕны ӕмӕ цас ну, хъаст тыхстдӕр у, уымӕ гӕсгӕ нӕ? Цас тыхстдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕрмӕ. Нӕ цӕуы ӕрмӕстдӕр ӕмӕ районтӕ сӕхӕдӕг сӕ къух бафтауынц ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг саразынц, бадӕттынц сӕ уырдӕм программӕмӕ. Ӕмӕ уже программӕмӕ гӕсгӕ та сӕ Мӕскуы сӕхӕдӕг сбӕлвырд кӕны, фылдӕр хъуаг чи ййафы, уыдоны фыццаджы сывӕрынц ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ раиртасынц, фыццаг чи уыдзӕни ӕмӕ фӕстагдӕр чи уыдзӕни. Заур, ацы аз цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Массаж ацы программӕйы уылты Ирман ног Бытыхъойы хъӕуӕн дӕр проект бацӕттӕ кодтам. Ӕндӕр мӕмӕ гӕсгӕ скъола сарӕзтат, нӕ? Уый ӕндӕр Ног Бытыхъойы хъӕуы уым бындурон цалцӕггонд ӕрцыдис, уый Минстройы уылты ӕрцыдис. Фӕлӕ ам та ма дзы бацӕттӕ кодтам проект, едам доны хӕтӕлтӕ цӕмӕй байвой, уымӕн. Ну, уым нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй бахӕссӕм исты программӕмӕ. Кӕд хъӕууон хӕдзарады министерствоты нӕ рауайа, уӕддӕр ӕндӕр исты программӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Ныр мӕнӕ уымӕй размӕ мын цы объектты кой ракодтам, мӕнӕ уыдон нын Тынг нӕм баххуыс кодта, уӕд министр чи уыди, Уазиты Хъазыбег. Ӕмӕ ныртӕккӕ нал кусы, фӕлӕ йын уӕддӕр бузныг куы зӕгъӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн уӕлдай ныхас нӕ уыдзӕни, нӕ? Йӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд ӕрдзы чи бакуыста, суанг йӕ райдианӕй абоны онг уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Хасанӕн дӕр уӕлдайдӕр дӕр нӕм тынг фӕкасти. Рахизфарс мӕм кӕд истӕмӕй фӕкӕсиккам. Рахизфарс районы ма зӕронд Бӕтӕхъойы ӕртӕккӕ рӕвдауӕндон аразӕм, ӕмӕ уый дӕр азы кӕронмӕ Хуыцауы фӕндӕй уыдзӕни рӕвдз. Ӕмӕ сын уый дӕр цы хорздзинад ма дзы и Рахизфарс районы ацы азӕн. Ома ацы аз Рахизфарсы районы Бӕтӕхъойы хъӕуы дӕр байгом уыдзӕн рӕвдауӕндон, стӕй ма фыццаградонтӕ чи уыдзысты ӕртӕккӕ? Фыццаградонтӕ уже бӕрӕг сты ацы азӕн ӕмӕ сты Дур-Дуры хъӕу, Нарты хъӕу ӕмӕ Елхотты. Йом уыдзӕни куыстытӕ цӕудзӕни ӕмӕ Кӕцыдӕртӕ асӕс фӕуыдзысты Ернарты хъӕуы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕни сӕ рӕвдауӕндон, се скъола ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕудзысты. Дур-Дуры араздзысты спортзал скъолайӕн. Сӕ скъоламӕ зылд ӕрцӕудзӕни гыццылӕй фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Тыххӕй ма сабитӕ уже дзы нал цӕуынц, ӕмӕ гыццыл фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ерма Елхотты та уыдзӕни конд культурон центр. Афтӕ йӕ хонынц, ӕмӕ уый дӕр ма уымӕ дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы аз сӕ райдайдзысты ӕмӕ 2000 фӕндзӕм азы фӕуыдзысты. Ӕрхохаг хъӕутӕм та уӕ цӕст куыд дарут? Программӕмӕ хауынц уыдон дӕр? Уыдон, уыдон, уыдон дӕр хауынц. Ну, ӕрдзы афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд Уыртӕ Махческӕн йӕ доны хӕтӕлтӕ ивинаг сты. Зинагӕй хъӕуӕн ивинаг сты. Уыдон уже чи балӕвӕрдта, уыдон сты. Архайд кӕуыл цӕуы, уыдон уыцы хъӕутӕ сты. Ӕрмӕ уымӕй уӕлдай. Газы фарстайыл та кусут сымах? Газы фарстайыл дӕр фӕкусӕм, куы дзы вӕййы ахӕм хъӕугӕдзинӕдтӕ, уӕд уыди дзы горӕтгӕрон районы айрӕзт. хъӕутӕм дӕр хауы, Уӕлдай нӕу, уӕлдай нӕу. Хъӕууон хӕдзарад кӕм и, уырдӕм алкӕм дӕр хауы. Ӕрмӕстдӕр стыр сахартӕм нӕ хауы, ӕндӕр иннӕтӕм хауы. Кусджытӕ та кӕцӕй сты? Ӕрбахонут ӕви нӕхи бынӕттон, ома чи фӕллой кӕны, чи фыдӕбон кӕны, уыдон? Ну, закъонмӕ гӕсгӕ чи сбӕлвырд кӕны, чи рамбулы, тендеры чи рацӕуы, уыдон вӕййынц. Уым ис канд нӕ республикӕйы организаци. Сӕ бон у, фӕлӕ махӕн афтӕ уайы, ӕмӕ нӕхиуӕттӕ вӕййынц. Иууылдӕр нӕхиуӕттӕ. Ӕмӕ Ермана иннӕ ӕзтимӕ абаргӕйӕ та куыд цӕуынц Ермана ацы куыстытӕ? Фылдӕр ӕнтысы уӕ къухы ӕви куыд? Ома объекттӕ фылдӕр райдыдта цалцӕг кӕнын, кӕнын, ома аразын? Ну, гыццыл, гыццыл фӕкъаддӕр сты, раст зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕд мӕн, ӕвӕццӕгӕн, цы хабӕрттӕ цӕуы Уӕрӕсейы, уый алчидӕр зоны, ӕмӕ гыццыл фӕкъуылымпы сты, фӕлӕ... Ома финансон ӕгъдауӕй, нӕ? О, хцайы фӕрӕзтӕй гыццыл фӕкъуылымпы сты, фӕлӕ бынтон афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, что баурӕдта. Куыст цӕуы, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсдзыстӕм, ӕмӕ та гыццыл фӕсӕрӕндӕр кӕд уаиккам. Ӕндӕр гыццыл фӕкъаддӕр сты, уӕд уыдысты стӕс, ныр та авд ӕмӕ гыццыл бӕрӕг у. Зауыр, мӕнӕ дӕр дӕ бон ӕй дӕ бафарста, ома мӕнӕ программӕ кӕй кусы мӕ хъӕутыл, уый куыд бӕрӕг дары фӕсивӕд, ома нал цӕуынц, зӕгъгӕ. Нӕ зонын, ацы фарстамӕ, чи зоны, цӕттӕ дӕр нӕ уыдтӕ, фӕлӕ районы ноггуырдты нымӕц фылдӕр кӕны ӕви къаддӕр? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй ма ӕндӕр фарстаты фӕдыл дӕм фӕдзырдтам барӕмӕй. Ома, уый дӕр ууыл дзурӕг у, программӕ куы куса, уӕд канд хъӕуты... Нырма мын не скуыстой демографийы лӕгты. Ӕнӕуый дӕр йӕ нысан растӕй зӕгъыс, йӕ нысан иу у, цӕмӕй адӕм хъӕутӕй ма цӕуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕ куыд нӕ бон у, афтӕ тынгдӕр цӕмӕй бауромӕм ӕмӕ кӕй бон уыдон фӕстӕмӕ раздӕхой, ахӕм нысанӕн иу цы. Ӕмӕ уӕддӕр цӕйдӕр тыххӕй нӕ фӕцӕуынц Ерман уыцы фӕсивӕд дӕр, ома хуыздӕр уавӕртӕм нӕ лад афтӕ нӕ куысты бынӕттӕ фылдӕр хатт. Куы сӕ барӕм, нӕ ныртӕккӕ, йе зӕгъӕм, ныртӕккӕ нӕхӕдӕг Уӕрӕсейы цы программӕтӕм гӕсгӕ аразӕм, стӕй мӕнӕ ӕндӕр, зӕгъӕм, ну, Мӕскуы дӕр зӕгъӕм, нӕ афтӕ. Уым цы уавӕртӕ махмӕ гыццыл алыхуызӕттӕ сты, ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъдзысты, зӕгъгӕ, ома уым уӕддӕр хуыздӕр сты мӕ нӕхиуӕттӕм. Уыцы куыстыл та куыд архайут, цӕмӕй Ну, уыцы куыстӕй дӕр ёмӕ гӕсгӕ у, уыцы скъола дӕр кӕй скодтам, уый куыдӕй растдӕр зӕгъон, хицӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕппӕлын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр райдзастдӕр у, бирӕ райдзастдӕр у, бирӕ уӕрӕхдӕр у ӕмӕ дзы адӕймаджы мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй фӕнда, кусын кӕй фӕнда, уый уыцы скъоламӕ куы бацӕуа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дзы тынгдӕр ӕй бафӕнддзӕни кусын. Уый мӕ Ӕцӕгӕн афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ иу программӕ иннӕуыл бӕтты ӕмӕ афтӕмӕй цард хуыздӕр цӕмӕй бынӕтты уыдон хӕсӕн аразгӕ сты цы арӕзтадон хъуыддӕгтӕ цыди, нӕ кӕрӕдзиуыл баст сты уыдон рӕстӕгмӕ кусӕн бынӕттӕ сты. Ныр дзы дыууӕ азы акуыстой, куыст дзы уыдис дыууӕ азы ӕмӕ та ныртӕккӕ куысттӕ фесты ӕмӕ йӕ нал уыдзӕни, нӕ уыдон рӕстӕгмӕ кусӕн бынӕттӕ сты. Фӕлӕ дзы уже мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады уылты исты кусӕн бынӕттӕ куы фӕзынид. Колхозмӕ чи скӕндзӕни, фӕлӕ ма цы фермертӕ, уыдон дзы дарддӕр куы райрӕзы, исты кусӕн бынӕттӕ куы гом кӕниккой, фермӕтӕ, исты производствотӕ, уӕд хуыздӕр уаид. Ныхас ныхас къахы. Ныртӕккӕ стӕм районы, Зӕгъӕм, Алагиры районы нӕй маргъдарӕн фабрик, Рахизфарсы район та. Ис дзы рахиз. Дзы Хуымӕллӕджы ис гыццыл фермӕтӕ, Бӕтӕхъойы хъӕуы дӕр скодтой стылдӕр фермӕтӕ, ис дзы ахӕм кусӕн бынӕттӕ дзы ис, стӕй сӕ дарддӕр дӕр сӕ райрӕзт цӕуы. Сӕ мощностьтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕмӕ Цыбыр ныхасӕй уавӕртӕ куы уа, хъӕуты территориты райдзастгонд куы цӕуой, куысты бынӕттӕ куы скӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр райдайӕм хъӕуы алидздзыстӕм ӕмӕ уым цардӕн амӕлттӕ кӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнг. Архайдзыстӕм мах дӕр цӕмӕй Цӕмӕй алидзӕм хъӕутӕм. Ралидзат. Мыййаг уӕ зӕгъд исты кад ниу зӕгъут. Ӕнӕмӕнг зӕгъдзыстӕм. Хорз. Стыр бузныг Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ног аз у ӕмӕ ног азӕн йӕ фыццаг бонтӕ сты ӕмӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы куыд бафтой, алы аз дӕр, алы хатт дӕр ног азмӕ бахизӕм ног фӕндтимӕ, ног хъуыдытимӕ. Имӕ уын сӕххӕст уӕнт. Хасанӕн дӕр фылдӕр гӕнӕнтӕ куыд уа, мӕнӕн куыд ӕххуыс кӕна. Уый уӕ сӕйраг куывды ныртӕккӕ. Хорз, бузныг, Хасан, бузныг, Зауыр. Бузныг. Мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕмӕ. Уырдӕбон загътон, ставддуртӕй нӕм уазджытӕ уыдзӕн, ӕнӕмӕнг уыдзысты. 1955 азы 16 январы Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн. Уӕды заман мадзалы кадджын уазджытӕ уыдысты монументы автор, зындгонд скульптор Тауаситы Сосланбег, архитектор Измаил Гайнутдинов, афтӕ ма Николай Атаров, Расул Гамзатов, Алим Кишоков, Александр Яшин ӕмӕ Гаглойты Федор. Хетӕгкаты Къостайы номыл цыртдзӕвӕн Ирыстонӕн балӕвар кодтой Советон хицауады номӕй. Ацы мадзалы ма Тауаситы Сослӕнбегӕн радтой нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕджы ном. Измаил Гайнутдиновӕн та Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕджы ном. Кӕд мыййаг искӕмӕй айрох, уӕд ӕй зӕгъдзыстӕм, Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн ис Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры цур. Уӕдӕ нӕ иннӕ хабӕрттӕм рахизӕм. Йӕ 100 азы сӕрты ахызт Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕутӕй иу Ставд-Дуртӕ дӕр. Ӕнусы дӕргъы хъӕу рӕзыд, адӕмӕн та дзы цардамӕлттӕ кодтой ӕмӕ уыцы ӕвӕджиау цаутӕн уыд ӕнахуыр ӕвдисӕн гӕды бӕлас. Йӕ бӕзджын къалиуты сатӕджы-иу цал ӕмӕ цал фӕлтӕры алӕууыд. Бӕлас йӕхӕдӕг дӕр ӕнцайы цалдӕр зӕнгыл ӕмӕ уымӕй дӕр цымыдисаг у. Уыцы хицӕндзинад фӕбӕрӕг кодтой ахуыргӕндтӕ Константин Попов, Юрий Комаров ӕмӕ Абойты Ӕхсар. Ныр ӕнусон бӕлас сфӕнд кодтой Уӕрӕсейы зӕронд зайӕгойты хыгъдмӕ бахӕссынмӕ. Ставддурты гӕдыбӕлас йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ чи хъуыды кӕны, абон дӕр йӕ уынд ӕхсызгон кӕмӕн у, уыдон бирӕ сты. Фӕлӕ айзӕр нӕ студийы уазджытӕ сты хъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕууӕг Уаниаты Хъазыбег, Уаниты Хъазыбег ӕмӕ Ставддурты цӕрӕг Золойты Родион. Ӕмӕ уе зӕр хорз, мӕ уын стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Уе зӕр хорз, раст зӕгъгӕйӕ мын ацы бӕласы сфедтон цалдӕр адӕймагмӕ къамты, уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм уарзынц сӕ быны сӕ хуызистытӕ аразын. Сымахӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр мысинӕгтӕ дӕтты ацы бӕлас? Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ размӕ йын ӕрсӕвӕры бирӕ хӕстӕ ӕмӕ уыцы хӕстӕй иу у бӕлас ныссадзын, бинонтӕ скӕнын, хӕдзар скӕнын, лӕппу ныййарын, схъомыл кӕнын. Ӕмӕ махӕн нӕ хъӕу 100 азы размӕ мӕнӕн ӕрӕджы нӕм уыди стыр бӕрӕгбон. Фӕсарӕнтӕй дӕр ма нӕм ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыцы нӕ хъӕуӕн йӕ ӕмгар у уыцы бӕлас. Мӕ нӕ хъуыды кӕнут, чи йӕ ныссагъта, цы уавӕры? Садзгӕ йӕ ныккодта Дауиатӕй Агор, зӕгъгӕ, йӕ дуармӕ ныссагъта. Махӕн нӕ хъӕу йӕ арӕзтад у хъазахъаг хӕдзарадты арӕзтады куыстмӕ хорз чи арӕхстис, ахӕм, ахӕм лӕг. Ӕмӕ нӕ хъӕуы раст цыппӕрдигъон ӕмӕ алы уынджы дӕр кӕлы дон. Ӕрӕфӕй къабаз цӕуы ӕмӕ уыцы къабаз хъӕуы уынгтыл дихгонд цӕуы. Ӕмӕ Агор бавдӕлдис ӕмӕ уыцы къанауы был ныссагъта гӕдыбӕлас 100 азы размӕ. Гӕнӕнимӕ гыццыл раздӕр махӕн нӕ хъӕу афтӕ нӕ уыдис, адӕм ӕрцыдысты ӕмӕ ӕрцардысты иуылдӕр иумӕ, фӕлӕ цалдӕр фӕлтӕры бакодтой ӕмӕ Агор сӕ раззагдӕртӕй уыдис. Иу заман хъазахъӕгты зӕххытӕ уыдысты, махӕн нӕ хъӕу кӕм ӕрӕнцадис. Ӕмӕ хъазахъӕгтӕ сӕхӕдӕг разы нӕ кодтой, паддзах сын, паддзахад сын бауынаффӕ кодтой, фӕлӕ уыдон разы нӕ уыдысты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр ахъӕлӕба сты. Ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕр ракодтой, фӕлӕ уӕддӕр ӕрӕнцадис паддзахадӕн йӕ бон бирӕ у. Ӕмӕ афтӕмӕй уыцы дӕн Лысенко, зӕгъгӕ, йӕ мыггаг уыди уыцы архитекторӕн. Ӕмӕ раст уынгтӕ, мӕнӕ ма Бетъырбухы сты ахӕм рӕсугъд раст уынгтӕ. Ӕмӕ Агор йӕ дуармӕ уыцы бӕлас ныссагъта. Мӕ гӕды бӕлӕстӕ та алыхуызӕттӕ сты. Иутӕ дзы уӕлӕмӕ дӕр Иу зӕнгыл ссӕуынц дӕргъдзог гӕды бӕлӕстӕ. Ай та бирӕ зӕнгон бӕлас у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ йӕ алыварс йӕ фӕтӕн хоййас уымӕ 12 адӕймаджы куы слӕууой, сӕ къухтӕ кӕй ивазой, уыдыл тыххӕй. Бахатыр кӕны тӕккӕ дзурдзынӕ дарддӕр, фӕлӕ бӕласы кой кӕнын, фӕлӕ не вдисӕм. Нӕ мӕн не цалынмӕ режиссертӕ равдыстой. Нӕ мӕ не равдыстой. О, мӕнӕн не вдисынц, ты та дарддӕр бахатыр кӕны ныхас кӕн. Ема уыцы бӕлас чи уый нӕ хъӕумӕ чифӕнды куы рцӕуа, нӕ хъӕуӕй хӕсты тынг бирӕ адӕм уыдысты. Ӕмӕ фӕндаг, кувӕндонмӕ фӕндагыл лӕууы уыцы ӕмӕ сӕ афтид Хуыцаумӕ сконд зӕдты нӕ фӕндараст кодтой, фӕлӕ сӕ уыцы бӕласы бын иу кӕй ацыдысты, ӕвӕццӕгӕн сӕ уый дӕр фӕндараст кодта. Ӕмӕ тынг бирӕ уарзӕм уыцы бӕлас ӕмӕ йӕм цӕмӕй ма сыл ӕрцӕуа, ма чи йӕм бавнала, зӕгъгӕ, уый тыххӕй бауынаффӕ кодтой ӕмӕ нӕ ахуыргӕндтӕ дӕр федтой ӕмӕ хъӕуы хицауад дӕр. Ӕмӕ йӕ бахӕссӕм ӕрдзы, ӕрдзы диссӕгтӕм, рӕнхъытӕм. Ома дӕ ныхас афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ куывддон дӕр у. Кӕд хӕстмӕ куы цыдысты, уырдӕм бацыдысты, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъыс? Куывддонмӕ куы цыдысты кувӕндонмӕ, йӕ тӕккӕ рӕзты цӕуы, ӕмӕ сӕ уый уыцы бӕласы къабӕзтӕ дӕр хъахъхъӕдтой, ӕвӕццӕгӕн. Бирӕтӕ сыздӕхтысты. Сатӕгӕн стыр, куыд ӕй зӕгъон, тӕвдбон сатӕджы адӕймаг куы нӕ бада, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йе нӕниздзинад дӕр цудгӕ кӕны, Родион, ды куыд дохтыр зондзынӕ, уый. Цы уынаффӕ рахастат ды куыд хъӕуыхицау, куыд арӕзт, мӕмӕ гӕсгӕ гъер ацы аз хъуамӕ рацӕуа уыцы уынаффӕ, нӕ? Ордабон кӕй дзырдтат, уый дӕр мӕнӕ инициатор зӕгъон Радик, Гриша Бӕттиаты, уый дӕр зонут ӕй. Йодон подсказ мын скодтой, цӕмӕй уыцы уырыссагау памятник живой природы уырдӕм бахӕссӕм. Бакуыстам гыццыл гӕххӕттыл ма. Хуыцауы фӕндӕй мын ацы аз уже конд ӕрцӕудзӕн уыцы хъуыддаг. Афтӕ йӕ бынӕг слӕууай, уӕд цӕгӕйдӕр мӕнӕ мӕ кинойы дӕр уыди аватар чи уыд, мӕнӕ массивный ахӕм йеджыны тынг стыр у. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, бӕласӕй дам адӕймаг цавӕрдӕр энерги исы, зӕгъгӕ, дӕтты? Тых дӕтты адӕймаджы уӕнгтӕ цӕуы цавӕрдӕр. Нӕ дӕтты, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕддӕр кӕйдӕр загъдау раст нӕ уыдзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ цыфӕнды ахӕм егъау бӕласы бын куы рлӕууай, уӕд дӕхӕдӕг дӕхимӕ уӕйыг ӕркӕсдзынӕ. Ӕрдзон хабӕртты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон алкӕмӕн дӕр тых дӕттынц цавӕрдӕр тых. Нӕ, уый мӕнӕ ӕппындӕр аивадмӕ куы ницы бар дӕр нывӕзынц, аивадимӕ баст чи уыдон дам афтӕ гыццыл уый Ардӕм куы цыдтӕн, уӕд иу гыццыл аид кодтон, акастӕн мӕнӕ гӕдыбӕлас, еуӕдтам 40 килограмм рыг йӕхимӕ цъиры ахӕм. Ома уӕлдӕфӕн тынг пайда у. Уӕлдӕфӕн дӕр пайда у. Фӕлӕ ма мын ӕрдӕбон загътам, зӕгъгӕ, ома ис цавӕрдӕр хъуыдытӕ, цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, уыйадыл ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕ сабибонтӕй алчидӕр зонӕм, нӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ нӕм вӕййы, цы рымысӕм, уый нӕм ис. Ӕмӕ йын мын ацы бӕласимӕ баст хабӕрттӕ сымах цы рымысиккат? Ну, ӕз гыццылӕй мӕнӕ уӕлӕсыхы прудтӕ уыди ме. Уым хъазыдыстӕм уыцы бӕласыл. О, йӕ уидӕгтӕ дӕр афтӕ куыддӕр едысты бӕрзондмӕ, уым сурынчыты хъазыдыстӕм. Ма фӕкӕлай нӕ афтӕмӕй. Аида, мӕнӕ нӕ уацхӕссӕг рдӕбон нӕм уыдис Алиса уазӕгуаты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы лауреат ӕмӕ уый ӕмӕ уый афӕлгӕсыдис дунейы бӕлӕстыл, цӕмӕй диссаг сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уал уый ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Чи зоны, ма цасдӕр рӕстӕг рацӕудзӕн ӕмӕ ацы бӕлас кой дӕр афтӕ кӕндзысты. Уӕвгӕ ныр дӕр кӕнӕм. Ӕмӕ уал ныр Алисӕйӕн ныхасы бар. Гыццыл куы уыдыстӕм, уӕд нӕ чи нӕ уарзта бӕлӕстӕм хилын ӕмӕ дзы дыргъ ратонын. Уӕдӕ ма исты ӕнахуыр дыргъ федтам, зӕгъгӕ, уӕд нӕм ноджы цымыдисагдӕр каст уыцы бӕлас. Ӕмӕ уын ныртӕккӕ радзурдзыстӕм дунейы диссагдӕр бӕлӕсты тыххӕй. Баобаб. Ацы бӕласы уӕлӕмӕ сырӕзы 25 метры онг. Йӕ уӕрх у 11 метры. Бӕласы зӕнг у тынг ставд. Йӕ бон сфӕстауӕрц кӕнын у 102 литры дон. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕкъӕвда рӕстӕджыты нӕ бахуыскъ вӕййы. Иуӕй-иу баобабтӕ райсынц бутылкӕ, сӕры къуыдыр ӕмӕ цайданы формӕ. Тынг ставд зӕнгтӕ адӕймагӕн йӕ бон цӕрын дӕр у. Зӕгъӕм, Австралийы ис баобаб ахӕстон. Пъӕлицӕйы кусджытӕ дзы рӕстӕгмӕ бамидӕг кӕнынц фыдгӕнджыты. Ацы бӕласыл афӕдзы фылдӕр хай сыф нӕ зайы. Баобаб ахӕм кадджын у, ӕмӕ йӕ Мадагаскары та суанг националон нысан рахуыдтой. Уымӕй уӕлдай ма баобаб нывгонд ис Сенегал ӕмӕ Астӕуккаг Африкӕйаг Республикӕйы гербтыл. Ӕдӕппӕтӕй дунейы ис баобабы бӕласы фараст хуызы. Ӕхсӕз дзы зайы Мадагаскары сакъадахыл, иннӕ ӕртӕ Африкӕ ӕмӕ Австралийы. Бӕласӕй бирӕтӕ пайдадӕр кӕнынц, аразынц дзы къофи, фӕскъау, сапон ӕмӕ хос, йӕ сыфтӕ та йын бафтауынц салатмӕ. Мексикайнаг бӕлас туле. Бӕрӕг дары йӕ зынгӕй. Йӕ уӕрх у 58 метры, хӕрдмӕ та фӕцӕуы 35 метры. Цал азы йыл цӕуы, уый зӕгъын зын у, фӕлӕ йын ахуыргӕндтӕ 1500-ӕй къаддӕр нӕ дӕттынц. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ рахуыдтой царды бӕлас. Йӕ зӕнджы къӕдзтыл ын фенӕн ис сырдты сурӕттӕ. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ бӕлас хъахъхъӕны ЮНЕСКО. Кӕфхъуындары бӕлас. Рӕзы Тенерифейы сакъадахыл ӕмӕ у Канариаг сакъадахты нысан. Йӕ ном райста сырх чъиуы тыххӕй. Адӕм ӕй рахуыдтой кӕфхъуындары туг. Бынӕттон цӕрджытӕн у тынг ахсджиаг ӕмӕ дзы пайда кӕнынц рагзамантӕй. Аразынц дзы алыхуызон хостӕ. Уӕдӕ йӕ хуызмӕ гӕсгӕ дӕр у тынг ӕнахуыр. Куы йӕм бакӕсай, уӕд дӕ разы цыма дынджыр зонтыкк ис, афтӕ дӕм фӕкӕсдзӕн. Рӕзынц дуртыл ӕмӕ къӕдзӕхтыл. Бӕлӕстыл цал аз цӕуы, уый зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ уӕлӕмӕ сырӕзынц дыууын метры онг, сӕ уӕрх та вӕййы ӕрмӕст цыппар метры. Сыфтӕ йыл фӕзынынц бӕласыл аст азы куы сыххӕст вӕййы, уӕд. Иуӕй-иутыл ма ӕрзайы дыргътӕ дӕр. Садмӕ гӕсгӕ вӕййынц адджын балы хуызӕн. Ацы бӕлас фенӕн ис Мадейрӕйы архипелагы, Марокко ӕмӕ Мексикӕйы. Ӕлборты Алисӕ Киван Дариги сӕрмагондӕй йӕ рӕстӕгылӕн. Стыр бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн уыд ахӕм бӕркадджын ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕгӕй. Абардзыстут ставддурты бӕлас? Мах бӕлас, мӕнӕ цы бӕлӕстӕ федтам, бирӕ егъаудӕр ӕмӕ уындджындӕр у. Мӕнӕ цыма уӕйыг афтӕ йӕ уидӕгтӕ афтӕ фӕрсырдӕм ацыдысты ӕмӕ мӕнӕ цыма уӕйыг ӕрбадтис мӕ йӕ фӕллад уадзы. Йӕ афтӕ йӕм лӕмбынӕг куы бакӕсай, ахӕм къабӕзтӕ дӕр рафиппайӕн ис. Цӕмӕй бӕлас сӕдӕазыл цӕуы, хъӕуыл сӕдӕазы сӕххӕст ис бӕласыл дӕр уыйбӕрц цӕуы. Цӕмӕй ноджы фылдӕр фӕцӕра бӕласӕн та, куыд федтам, афтӕмӕй йӕ бон бирӕ у. Уый тыххӕй куыд ӕмзилут? Ӕви йӕм ныр райдайдзыстут зилын? Ныронг йӕхи барӕй Нӕ, ерыонг дӕр ӕй хъахъхъӕдтам. Ерын фарон дӕр дзы ермӕнӕг каст содзеттӕ уыди лыгтӕ, хускъӕриутӕ ӕркарстам. Фӕлӕ алчидӕр ӕй зоны, кӕд сагъд уыди ӕмӕ иуылдӕр хъахъхъӕнынц, цӕмӕй мӕнӕ исти дзы ракъуыра, ахӕм Что донхъуаг дӕр нӕу, йӕ быны дон цӕуы ӕрӕфӕй къабаз. Чи зоны, мӕ сусӕгдзинад дӕр уый мидӕг ис, мӕ доны был сагъд у. Ӕнӕмӕнгӕй. Дзургӕ зӕгъгӕ кӕннод бирӕ радзурид. Уӕдӕ немыц дӕр хӕсты рӕстӕг иуылдӕр ӕрбацыдысты. Ӕрдӕбон кувӕндоны кой куы скодтам, уӕд нӕ кувӕндоны алыварс авд тулдз бӕласы уыдис ӕмӕ немыц куы ӕрбабырстой, уӕд уыцы тулдз бӕлӕстӕ акалдтой сугӕн. Ма сын нӕ хъӕуы хистӕртӕ дзырдтой, ма сӕ ӕвдаутой нӕ кувӕндоны, зӕгъгӕ. Уый акалдтой сымах ӕфсӕдты грузинская дивизия. Ӕмӕ хъӕдрӕбын немыцимӕ фембӕлдысты, цагъды баисты. Уыцы ӕмӕ нӕ хъӕуы адӕм афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ уыцы бӕлӕсты тӕригъӕды кӕй бацыдысты, уый тыххӕй сӕ хабар афтӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы бӕласмӕ дӕр ӕвналӕн нӕй ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы. Ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ бӕласмӕ кӕм кувынц, уый фыдӕй фыртмӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ сӕм не вналынц. Махӕн нӕхи кувӕндоны дӕр бӕласы бын кувӕм. Бӕласмӕ нӕ кувӕм, фӕлӕ бӕласы бын. Бӕласы бын. Уӕдӕ уый дӕр бирӕ аргъ у уыцы хъуыддаг ӕмӕ мӕнӕ хъӕуы цӕрджыты дӕр ӕмӕ афтӕ зилын, зӕгъгӕ, уӕддӕр вӕййы ахӕм адӕм цӕст уыйас нӕ фӕдарынц. Афтӕ. Ну, дӕр ӕмбаргӕ сты хъӕуы адӕм. Это уӕддӕр истори, хъӕуы истори. Ёмӕй райдта хъӕу. Исты уазӕг нӕм куы рцӕуӕд, ӕнӕмӕнгӕй уыцы бӕласмӕ схонӕм ӕмӕ нын куыд ахӕм. Лада, уыд туризмы райрӕзтӕн дӕр цыма фӕпайда уыдзӕн ацы бӕлас, афтӕ мӕм кӕсы. Кӕмдӕр комментаритӕ афтӕ бакастӕн, нӕ бӕлас, дам, нын иу ран ныууадзут, кӕннод та, дам, нӕм туристтӕ цӕудзысты ӕмӕ, дам, шортиктӕ, дам, нӕм куы рцӕуой, уымӕй, дам, Бантиктӕй байдзаг. Мах сӕ уадзӕм, мах сӕ рацӕуӕнт махмӕ. Цы уӕвгӕ Ставддурты хъӕу у тынг рӕсугъд хъӕу у, ӕрдзӕй тынг хъӕздыг. Искуы дзы уыдтӕ? Ацу, ӕнӕмӕнг ацу, туристтӕм дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Уый цӕгӕйдӕр диссаджы ран у. Йӕ цадтӕ дӕр цас аргъ сты. Уӕдӕ ӕрдзы сконд дӕр, уӕдӕ... Уӕлдайдӕр райсомӕй та ӕхсӕв ӕрӕфы сыр-сыр чи у, уый адӕймаджы мӕнӕ цыма мады зарӕгау фӕхъахъхъӕны. Ӕмӕ адӕймаг уӕлдай стод нӕ уӕлдӕф дӕр, айразмӕ дӕр ӕй дзырдта, махӕн нӕ уӕлдӕф хӕсты фӕстӕ адӕммӕ хос нӕ уыдис ӕмӕ-иу рӕуджыты низтӕ кӕмӕ уыдис, уыдон-иу ӕрцыдысты ӕмӕ-иу ӕрӕфы был бадтысты уыцы бӕласӕй гыццыл дарддӕр. Уӕдӕ ставддуртӕй уазджытӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕ фӕзӕгъынц? Кадджын стут? Ӕвӕццӕгӕн, дард кӕй стӕм, мӕ-иу сӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕ-иу куы ӕрбахӕццӕ сты, уӕд-иу загътой, уӕртӕ ставддуртӕй уарзджытӕ, зӕгъгӕ. Нӕм кадджын адӕм, кадджын адӕм нӕм царди. Гыццылӕй хъуыды кӕнгӕ, кадджын уазӕг-иу куы рбацыд, уӕд-иу афтӕ загътой, о, ставддуртӕй уазджытӕ, зӕгъгӕ, уӕдӕ махӕн дӕр абон нӕ равдысты уазджытӕ сты ставддуртӕй, дард фӕндагыл сӕ цӕуын хъӕуы, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй цалынмӕ нымадзыстут, уӕдмӕ ма иу ӕрмӕгон равдисӕм. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ иу нымад боны тыххӕй ма зӕгъӕм, уӕдӕ ӕхсӕрдӕсӕм январы ихтауджытӕ бӕрӕг кӕндзысты сӕ профессионалон бон. Кӕй кой кӕнын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр ӕххӕстӕй нӕ бамбардзысты ӕмӕ лад дӕ хорзӕхӕй фӕцарӕхс. Куыд зӕгъай, афтӕ Аида, уый мӕнӕ ихын фӕсты салд цъар байтауын кӕй бар бакӕнынц ӕмӕ йӕм чи фӕзилы, уыдоны афтӕ хонынц. Ӕрмӕст бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ ихтауджытӕ канд егъау фӕзуӕтты нӕ кусынц. Зӕгъӕм, хӕдзӕртты раз цы хъазӕн бынӕттӕ ис, уым дӕр сӕ бон у къаннӕг ихын фӕз байтауын. Уӕдӕ бӕрӕгбоны равзӕрд бӕттынц америкаг инженер Фрэнк Фрэнк Замбони гуырӕнбонимӕ дӕр абон 16 январы у йӕ гуырӕнбон. Уый ӕрхъуыды кодта ресурфейсер, зӕгъгӕ, ихын цъар цалцӕггӕнӕн комбайн. Уый размӕ ахӕм технологитӕн сӕ кой дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ хатгай ихтауджыты куыст адӕмы цӕсты уыйас нӕ фӕхады, афтӕмӕй та сӕ фӕллойы бирӕ аразгӕ уӕвгӕ сӕдӕ хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у ӕмӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Федта ӕвзонг хоккеистты ӕмӕ сын ӕххуыс чи кӕны, уыцы ихтауджыты. Бирӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты хоккеймӕ раттын нӕ фӕуӕндынц, фӕтӕрсынц сын йӕхи ныццӕвынӕй. Фӕлӕ ацы спорты хуызимӕ хорз зонгӕ чи у, уыдон ӕндӕр хуызы хъуыды кӕнынц. Тӕрсын, сӕвӕлӕ бирӕ зондӕттӕ ис, куы хъӕуа или исчи куы ныццӕва, уӕд уӕд ыл уӕд ыл нӕ фӕрис, ну, рисок нӕу спорт. Нӕма нӕ федтон, цӕмӕй сывӕллон ам исты ныццавта ӕмӕ кӕуын райдайа. Сывӕллӕттӕ хоккейы фӕрцы фидардӕр ӕмӕ фӕразондӕр кӕнынц, сӕ миддунейыл дӕр сын ахады. Эмоционалон ӕгъдауӕй фӕхъӕддыхдӕр вӕййынц. Уый зонгӕйӕ иуахӕмы Тедеты Давиды дӕр йӕ фыд ӕрбакодта хоккейы секцимӕ. Цал азы цӕуыс хоккеймӕ? Дыууӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Ну, каждый фӕкӕнынц тренировкӕтӕ интересные вӕййынц. Мӕ ихыл цӕуын уайтагъд базыдтай? Ну, афтӕ тагъд нӕ, а дыууӕ мӕйы. Ну, цыдтӕн борьбамӕ, и все. Ердын бар куы раттиккой иу исты равзарын, хъӕбысӕй хӕцын ӕви хоккейӕ хъазын, уӕд цы равзарис мӕнӕ ӕртӕккӕ? Хоккей. Сама? Ну, интересно дӕр у. Ма... Уым хъазгӕ нӕ фӕкӕнынц, уым афтӕдӕр тренировкӕтӕ вӕййынц. Хоккей та хъазгӕ фӕкӕнӕм, турниртӕм цӕуӕм. Фӕлӕ цӕмӕй хъазт хорз цӕуа, ууыл зӕрдиагӕй кусы иу адӕймаг – ихтауӕг. Хъазты размӕ уый фӕзмӕ ратӕры сӕрмагонд машинӕ, цӕмӕй 10 минутмӕ ихы цъар сног уа. Йӕхӕдӕг йӕ куыст куыд бакӕна, уымӕй аразгӕ у хъазт дӕр. Их хъуамӕ уа лӕгъз, гыццыл къуыбар дӕр дзы куы уа, уӕддӕр фӕзыл хъазӕн нал ис. Хоккейы хъазынӕн фидар ӕмӕ хъӕбӕр их хъӕуы, цӕмӕй йыл тагъд бырӕн уа. Ихтауӕджы куыст ӕнцон нӕу. Бирӕ хъуыддӕгтӕм хъӕуы цӕст дарын. Уӕлдӕфы температурӕйы райдай ӕмӕ доны температурӕйы фӕуы. Ихы сног кӕныны размӕ сӕ алы хатт дӕр ногӕй бӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы. Иу градус дӕр фӕрӕдийӕн нӕй. Фондз азы размӕ райдыдтон ацы куыст кӕнын. Куы рбацыдтӕн ардӕм, уӕд мӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Стӕй кусын куы райдыдтон, сывӕллӕттӕ куыд цин кӕнынц, уый куы федтон, уӕд та мын ноджы хсызгондӕр фӕцис, ӕз дӕр сӕ циндзинадмӕ бар кӕй дарын, уый. Фондз азмӕ Ногдзар иу хатт дӕр нӕма фӕрӕдыд. Йӕ куыстмӕ тынг бӕрнонӕй кӕсы. Ӕмбары йӕ, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн дзуапп кӕй дӕтты, уый. Ихыл уый айдӕнау бӕрӕг вӕййы кӕддӕриддӕр. Саулаты Дзерассӕ Мӕхъиты Батырбег сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Абон ахуыргӕнджыты бон бӕрӕг кӕнынц Таиланды. Бындур ын сӕвӕрдтой 1956 азы уӕды премьер-министры хъӕппӕрисӕй. Ахуыргӕнджыты хуыдта рухстауджытӕ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ снысан кодта сӕрмагонд бон. Уыдӕй абонмӕ 16 январы Таиланды ахуыргӕнджыты ацы бон уӕлдай буц кӕнынц. Се стырдӕр хорзӕхтӕ сты ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ, хъомылгӕнинаджы ӕнтыстдзинад, стыр лӕвар нымайынц Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уый стыр ныфс дӕтты фидӕны хъомысджын архайдӕн. Афтӕ кӕй у, уый бӕрӕг у нӕ абоны уазджытӕй дӕр. Йӕ рӕстӕгыл нӕм ӕрбацыдис нӕ республикӕйы адӕмон артист Дзуццаты Сослан. Нӕ программӕйы райдайӕнӕй чи каст, уый федта курдиатджын уый федта курдиатджын фӕндырдзӕгъдджыты Томайты Алыксандр, Цӕголты Лаура ӕмӕ Хъӕцмӕзты Сӕрмӕт сты Сосланы хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕ разамонӕджы хуызӕн уыдонӕн дӕр бирӕ ӕнтысы лады. Айда, ӕвӕццӕгӕн, Сослан фӕсивӕды хъомыладмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд фӕсивӕды кадджын зондамонӕджы майданӕй. Уӕвгӕ фӕсивӕдимӕ кусын сусӕгдзинӕдтӕ нын йӕхӕдӕг куы раргом кӕнид, уӕд дӕм куыд кӕсы? Бӕргӕлады Табуафси Сослан уӕдӕ фыццаджыдӕр уал дын арфӕ кӕнӕм ахӕм бӕрзонд номы аккагы фӕдыл, стӕй дыккаджы та нӕ уӕддӕр мах базонын фӕнды уый, ӕмӕ Германы хӕсы хорз ӕмӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ кӕй тыххӕй ма зӕгъдзыстӕм дарддӕр, уыдон цавӕрдӕр хӕстӕ вӕрынц адӕймагыл ӕмӕ уыдонимӕ дын куыд уайы Геросы хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ цӕрын? Ома ноджы фылдӕр хӕстӕ дыл ӕвӕры, ныртӕккӕ дын цы майдан радтой, уый? Хъомыладон куысты. Бынтондӕр мӕ сарӕзтат. Уый зӕр хорз фыццаджыдӕр бузныг кӕй фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Фӕнды мӕ зӕгъын, ногӕй ницы зӕгъдзынӕн. Ирыстоны ис тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр зонынц, уым иу хатт дӕр ма зӕгъын, ногӕй ницы загътон. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, уыцы курдиатджын фӕсивӕдимӕ мӕнӕн дӕр кӕй фӕцис фадат архайынмӕ йӕ уый тыххӕй. Фӕнды мӕ Зӕгъын бузныг мӕ хорз хӕлар, мӕ дзӕбӕх кӕстӕр Дулаты Тугъанӕн, кӕцы иу рӕстӕджы акуыста нӕ республикӕйы колледжы, культурӕйы колледжы адӕмон инструментты хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ афтӕ Мӕскуымӕ ласта ӕмӕ загъта, рацу кусынмӕ, рацу кусынмӕ, фӕсивӕдимӕ бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕн бынтон не сразы дӕн, фӕлӕ йӕ сӕргълӕууӕг чи у, Секъот Ларисӕ, уый мӕнӕ мӕхицӕн дӕр ахуыргӕнӕг уыди, стӕй уӕд мӕхӕдӕг ахуырдзау куы уыдтӕн, уӕд директорӕй дӕр дзы куыста. Фемӕ уый дӕр загъта, ницы зонын, амӕй фӕстӕмӕ нӕ ахуыргӕнӕг дӕ, зӕгъгӕ, мӕ афтӕмӕй уым скуысидӕн иу дзырдӕй. Мӕл нӕ фӕсмон кӕн. Гайтма мӕ бон у фӕсивӕдимӕ архайгӕйӕ, уыцы курдиатджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн исты мӕнӕ цы дӕсниадыл хӕст дӕн мӕхӕдӕг мӕ Ӕгӕрон уарзтӕй цы куыст уарзын, йӕ уыцы куысты сусӕгдзинӕдтӕ иу гыццыл фӕхай кӕнын йӕ уыцы фӕсивӕдимӕ дӕр. Фӕсивӕдимӕ кусын ныртӕккӕ зын нӕу, уӕддӕр курдиатджын адӕймагмӕ цавӕрдӕр хицӕнӕдтӕ вӕййы. Раст дын куы зӕгъон, уӕд зын у. Уый мӕнӕ кӕд нӕм ахуыргӕнджыты ӕртӕккӕ исчи хъусы, уӕд уыдон ӕртӕккӕ иуылдӕр сӕ сӕртыл ныххӕцдзысты. Уый тыххӕй ма не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ерӕй цы сусӕг кӕнӕм. Фӕсивӕд ӕртӕккӕ кӕуылты сты, куыд сты, сӕ сӕры цытӕй ма афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ сӕ телефонмӕ, интернетӕй дарддӕр ницы хъӕуы, хъыгагӕн. Хъыгагӕн, бирӕ сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзӕртты мӕнӕ цы у хорз ӕмӕ цы у ӕвзӕр, зӕгъгӕ, уый мӕнӕ кӕронмӕ не мбарынц. Чи ӕмбары, уый та ӕххӕст нӕ кӕны, ома иннӕтӕ йӕ нӕ кӕнынц дӕр нӕ кӕны, афтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр зӕгъын фӕнды, нӕ фӕсивӕд хорз кӕй сты ӕмӕ мӕнӕ сывӕллонӕн куы фӕзӕгъынц, сывӕллон хъуамӕ макӕ ӕмбара, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын афойнадыл макӕ зӕгъӕг куы вӕййы, уӕд, уӕд ӕй бамбары. Уый тыххӕй ма иу хатт дӕр ма зӕгъын, сты зондджын сывӕллӕттӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ирыстоны ӕвзӕр сывӕллӕттӕ нӕй. Ӕмӕ ӕвзӕр кӕстӕртӕ дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ хатгай афтӕ куыддӕртӕ нӕ иу хатт дӕр ма зӕгъон, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕты куыддӕртӕ афтӕ фӕкъулбадӕггом вӕййынц, фӕлӕ афойнадыл ӕй ӕрбадын кӕн, йемӕ аныхас кӕн, ӕмӕ Ӕмӕ куыд уый зӕгъыс, аныхас кӕнын уый иу хъуыддаг у, нӕ аныхас кӕнын, фӕлӕ дӕу сывӕллон куы уына ӕмӕ дӕхӕдӕг уыцы домӕнтӕ не ххӕст кӕныс, уӕд дын не сразы уыдзӕн. Уый дӕр раст у. Хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕнцӕгӕн баззай, афтӕ у. Кӕсама, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕ хъуыды куыд растдӕр зӕгъон, цӕмӕй мӕ раст бамбарой, ӕппӕлыны хуызӕн ма рауайӕд. Фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕй куы нӕма куыстон, уӕддӕр мӕхимӕ кастӕн уӕддӕр. Хӕдзарӕй, зӕгъгӕ, кӕй загътай, уымӕ гӕсгӕ дзурын. Мӕнӕ мӕхӕдӕг сывӕллон ма куы уыдтӕн, ӕрмӕст ӕз нӕ, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ, мӕнӕ нӕ сыхбӕсты кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ. Уым дӕр-иу гыццыл исты афтӕ куы нӕ уыди, уӕд-иу алкӕмӕн дӕр ныхкъуырд кодтой сӕ хистӕртӕ. Стӕй уӕлдай нӕ уыди, ай мӕ сывӕллон у, ай та сыхӕгты сывӕллон, зӕгъгӕ, иухуызӕн. Нӕ сыхӕгтӕ хистӕртӕ не ппӕтӕн дӕр зонд амыдтой. Мӕ фӕстӕмӕ ничи дзырдта. Ӕртӕккӕ ма искӕй сывӕллонмӕ сдзур. Сослан, Иууылдӕр сӕхи тынг зондджын нымайынц, фӕлӕ фӕрсырдыгӕй бакӕсгӕй та тынг бӕрӕг вӕййы, амӕн йӕ бон йӕ кӕстӕрыл нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ ма иннӕй дзурын дӕр нӕ уадзы. Афтӕ ахӕм хабар дӕр ис. Ӕвӕццӕгӕн, ацы темӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ рахызтыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ иу хъуыддаг у ахуыр кӕнын сывӕллоны бӕрзонд аивадыл, иннӕ хъуыддаг та, цӕмӕй уыцы аивадыл бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схӕццӕ уай, тыххӕй хъомыладон куыст кӕнын дӕр хъӕуы. Мӕ ды куыд загътай, афтӕмӕй Цал азы кусыс колледжы? Ну, размӕ дӕр ма куыстон, уый размӕ дзӕвгар фӕкуыстон, фӕлӕ ныр цыппӕрӕймаг аз. Цыппӕрӕймаг аз ӕмӕ куыд, куыд рауад, федтай, афтӕ бирӕ дӕр нӕ кус, фӕлӕ ахӕм бӕрзонд номы аккаг сты, ома, куыд ӕй растдӕр зӕгъон, уырыссагау дӕ майданӕн йӕ ном куыд хуыйны уырыссагау мӕ сӕры? Уырыссагау дзы фыст ис почетный наставник творческой молодежи афтӕ фысти. Уый хуымӕтӕджы дын нӕ радтой. Стӕй уыцы майдан цы хуызы райстай, кӕмӕй райстай, стӕй цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдис дӕ хъомылгӕнинӕгты къухы? Мах дӕ бон федтам лӕппу хистӕр къорды цагъд. Фӕстӕдӕр та нӕ программӕйы кӕрон хъуамӕ фенӕм чызджыты дӕр, цӕттӕ кӕнынц сӕхи ӕмӕ ма нын радзур дӕ хорз. Уыцы майданӕн, уыцы майданмӕ цалынмӕ бахӕццӕ уӕдмӕ йӕ фӕндаг цыбыр нӕ уыди, ома афтӕ нӕ рауади, мӕнӕ-иу уӕд ныккодтам, иу кӕйдӕр равдыстам ӕмӕ уыйадыл цыдӕртӕ нӕ, афтӕ нӕ уыди. Фыццаг аз кусын куы байдыдтон, уӕд мӕм ахуыр кодтой ӕртӕ дзӕбӕх кӕстӕры Бырнацты Кристинӕ, Лалыты Регинӕ ӕмӕ Дзиуаты Виталик. Уыдон мӕм ӕрхаудысты мӕ уыдысты фӕстаг курсы. Фӕлӕ ӕз семӕ акуыстон, ӕрмӕстдӕр мын рауадис цыппар мӕй акусын семӕ. Ӕмӕ цыппар куыстмӕ рацыдтӕн ноябры. Мӕ семӕ иумӕ йеддӕмӕ нӕма бакуыстон, афтӕмӕй декабры загътон, фӕсидтысты конкурс ӕмӕ зӕгъын, ма бацархайӕм дзы нӕ хъарутӕ бафӕлварӕм, зӕгъгӕ, цы нын дзы рауайдзӕнис. Адон фӕтарстысты, куыд уыдзыстӕм, цы уыдзыстӕм, ма тӕрсут, бацӕттӕ кӕндзысты. Иу мӕймӕ, дам, сӕ мӕ хицау дӕр мын афтӕ дзырдта. Кӕдӕм сӕ ласыс иу мӕймӕ, ам мӕнӕ афӕдзгай дзы ницы рауайд ӕмӕ цыдӕртӕ мын махӕн зӕгъын рауайдзӕн. Мӕ ныццыдыстӕм, Налцыччы уыдис ӕппӕтдунеон конкурс «Таланты Евразии», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм нӕхи балӕвӕрдтам, нӕ гӕххӕттытӕ радтам, цы цӕгъддзыстӕм, уый снысан кодтам. Мӕ нӕхи цӕттӕ кодтам, нӕхи бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ фыццаг бынат нӕ къухы бафтыди, афтӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм расагӕй. Уый уыдис ӕртӕ азы размӕ, ӕнхъӕлдӕн, о. Херосыртӕ абоны онг сӕ куыст кӕнынц, сты Цӕгат Кавказы аивӕдты институты студенттӕ хорз дзы ахуыр кӕнынц. Йе уый фӕстӕ мӕм ӕрбахаудтой, сӕ фӕстӕ чи цыдис сӕ дӕлейы курсӕй, та ӕртӕ дзӕбӕх кӕстӕры. Иу дзы уыди Цӕголты Лаура, мӕнӕ абон фехъуыстат. Иннӕ уыди Уалыты Фидар ӕмӕ Точиты Руслан, зӕгъгӕ. Уалынмӕ та уыдонимӕ райдыдтон архайын. Мӕ та уыдон дӕр алы конкурстӕм цӕттӕтӕ кодтон ӕмӕ нӕ къухы бафтыдис бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Грознайы рамбылдтам ӕртыккаг бынат. Уый дӕр уыдис ӕппӕтдунеон конкурс. Уалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр хъуыстгонд конкурс у. Кусяковы номыл, зӕгъгӕ, уый уыди йӕхӕдӕг профессор Ростовы консерваторийы фӕцӕугӕ уыцы конкурс. Уырдӕм дӕр та нӕхи балӕвӕрдтам ӕмӕ уым рамбылдтам ӕртыккаг бынат. Махӕн уый уыди тынг бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн, тынг-тынг. Уый тыххӕй ма уым ахӕм баянисттӕ ӕмӕ дзы аккордеонисттӕ фӕархайы. Ӕмӕ уыдонимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын ӕмӕ семӕ тезгъо кӕнын, уый Уый дӕр лӕгдзинад у. Уый дӕр, о. Мӕнӕ уым дӕр ӕрхауди ӕртыккаг бынат. Уалынмӕ ацыдыстӕм Орелмӕ, уым рамбылдтам фыццаг бынат. Уалынмӕ ацыдыстӕм Архангельскмӕ, уым рамбылдтам фыццаг бынат. Уалынмӕ ма Налцыччы уыдис иу конкурсмӕ та, уым дӕр рамбылдтам фыццаг бынат. Е уалынмӕ уыдон дӕр та рауагътон, ер уыдон дӕр та ахуыр кӕнынц институты, Сӕ ахуыргӕнджытӕ нӕм сдзурынц, фӕзӕгъынц бузныг, хорз сывӕллӕттӕн кӕй бахъомыл кодтат, зӕгъгӕ. Ер уалынмӕ мӕм ӕрхаудысты мӕнӕ адон, абон кӕмӕ байхъуыстат, уый. Лаурӕйӕн иуцасдӕр рӕстӕг йӕ бон ахуыр кӕнын нӕ уыди, академ райста ӕмӕ ныр фӕстӕмӕ цыппӕрӕм курсмӕ рахызтис ӕмӕ ацы сывӕллӕттимӕ ӕрбадын кодтон. Ӕмӕ та уым дӕр. Ос сывӕллӕттимӕ аздыстут ӕрӕджы Налцыкмӕ. Ӕппӕты фӕстаг хӕдонимӕ Ӕмӕ нӕ мӕнӕ ис къамты ӕмбырдгонд дӕр, хуызистытӕ, уырдыгӕй, уыцы мадзалӕй. Нӕ режиссертӕ тӕккӕ ӕвдисдзысты, мах та дарддӕр дзурӕм. О, гъер уӕртӕ сын уӕртӕ жюрийы сӕргълӕууӕг уыдис иу цалдӕр республикӕйы адӕмон артисткӕ, диссаджы зарӕггӕнӕг Ирина Даурова, зӕгъгӕ, уый уыди жюрийы сӕргълӕууӕг. Уӕртӕ фӕдзырдта нӕм, фӕдзырдта сӕм, сбӕрӕг сӕ кодта. Мӕн херӕй ацы майдан мын ӕм балӕвӕрдтой ацы конкурсы фӕстӕ Кӕсӕджы Налцыччы. Ай у ай та фӕсконкурсы уӕртӕ Бехъанмӕ ластон зӕн. Цомут мӕ зӕн Бехъанӕй хӕрзаддӕр кӕсаг никӕм кӕнц мӕ зӕн сбӕрӕг кӕнӕм нӕ нӕ хӕрзиуджытӕ. О, нӕ уӕлахиздзинад, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ та, цӕмӕй сывӕллон бӕрзонд къӕпхӕнмӕ ссӕуа, уый тыххӕй ныфсдӕттын ын хъӕуы, нӕ? Стӕй куыд, мӕнӕ куыд загътай, Бехъамӕ сӕ аластон, семӕ иу ӕмвӕзадыл ныхас кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Алы хатт нӕ, кӕм фӕхъӕуы сӕм. Тызмӕгдӕр вӕййыс. Тызмӕг нӕ, фӕлӕ сӕм дзы дзӕбӕх сӕм ӕрхауы хатгай. Иу хатт дӕр ма зӕгъын, сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ ахӕм тынг сты. Кӕцырдӕм цы минут фӕуыдзысты, иу ахӕм нӕй. Ер ӕз нӕ уарзын, цӕмӕй ӕрӕджы кӕной. Мӕхӕдӕг никуы никӕмӕ байрӕджы кодтон. Мӕ цӕмӕ хъуамӕ исчи рӕджы кӕна? Уый цӕг у, зымӕг-иу фистӕгӕй дӕр кӕй рацыдтӕ, автобус-иу куы нӕ уыдис Ӕрдонӕй, уӕд? Нӕ, фистӕг уыдон таурӕгътӕ сты, уыдон чидӕр рымысыди. Ахӕм никуы уыди, фӕлӕ уыдис ахӕм хабар, мӕнӕ уый зоны, кӕддӕр ӕй мӕнӕ Булат йӕхӕдӕг дӕр йӕ радзырдта. Булаты ахуыргӕнинаг дӕн ӕз мӕхӕдӕг ахуырдзау дӕн. Ӕмӕ мӕхӕдӕг уӕдмӕ куы бацыдтӕн аивӕдты училище, уӕд ма хуындис Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училище культ просвет работы хайад уыд афтӕ куыддӕр хуындис. Ӕмӕ Реуазты дӕр уым куыста, Гӕздӕнты Булат дӕр уым куыста, ӕмӕ Булат уым куыста, уырдӕм бацыдтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Йӕ цӕмӕй зыдта, ӕз ӕрдонӕй цӕуын, уый ӕнхъӕлдта ам йӕ общежитийы цӕрын, уӕлдайдӕр мӕ нанайӕн йӕ кӕстӕр хо Зирӕйы мӕ лымӕн цардимӕ. Зирӕйы зонут, ӕвӕццӕгӕн, Махӕй зонӕм, фӕлӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр базонӕм. Радиойӕн уыди ирон театры актрисӕ. Уалынмӕ радио байгом ис Ирыстоны, уырдӕм фӕхуыдтой дикторӕй 1942 азы. Уалынмӕ телеуынад куы байгом кодтой, уӕд ардӕм дӕр рахуыдтой уӕртӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телеуынадмӕ. Мӕ уым дӕр уыдис фыццаг диктортимӕ иу, уалынмӕ журналист, ну афтӕ дарддӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Ербулатмӕ Симӕимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лымӕн цардысты. Ӕмӕ Булат ӕнхъӕлдта, ӕз Зирӕмӕ цӕрын. Цӕмӕй мӕ афтӕ фӕкасти, зон. Ма мын-иу мӕ урок авд сахатыл снысан кодта. Райсом? Райсомӕй Стардонӕй цыдтӕн. Мӕнӕ диссаг, мӕм никуы суӕндыдтӕн. Хернжан афтӕ куыд зӕгъон, Булат Гаппоевич, искӕимӕ мӕ баив. Ну, ахӕм уӕндон никуы уыдтӕн. Стӕй уӕд рӕстӕджы Ома, уӕхӕдӕг сдзырдтаиккат афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр не сдзырдтаиккат. Уӕд афтӕ уыди. Тӕккӕ кӕцырдӕмты нӕ кӕнц, иу ӕрдӕбон нӕ загътай, алырдӕмты хъӕуы тӕккӕ семӕ. Фӕлӕ ницы кӕны. Арӕхсӕм уӕддӕр. Ӕмӕ-иу авд сахатыл сывӕрдта. Ӕмӕ цӕмӕй ӕз Ӕрдонӕй авд сахатмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуон, уӕлдайдӕр дӕлӕ Архонский перекрестоккӕй мӕнӕ ӕдмӕ Тамаева? Тамаева мӕ нӕ, фӕлӕ Бородинскиймӕ университеты онг. Уый тыххӕй иу ӕз нӕхицӕй рафардӕг дӕн. Фондз сахатмӕ 40 минутыл цыдис уырдыгӕй Бӕрӕгъуынӕй автобус. Мӕ цӕмӕй бӕрӕгъуыйнаг автобусмӕ ныххӕццӕ уон, уый тыххӕй-иу цӕргӕ кӕнын хӕтгар ӕрдон кӕд исчи зоны, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бамбардзысты. Хӕтгар кӕм и, мӕ уарты консервный заводы онг-иу фистӕгӕй ныффардӕг дӕн. Мӕ махер мӕ телеуынадӕй ахӕм хабӕрттӕ дзурӕн ис ӕви нӕ, нӕ зонын, фидауы ӕви нӕ фидауы, фӕлӕ уома Ладӕ дӕр хъӕуккаг чызгӕй дӕу нӕ зоны, дӕр хъӕу. Уӕдӕ уӕдмӕ раст бамбарыс, уыдон чи хъусы, уый дӕр нӕ бамбарӕд. Фос дӕр дардтам, нӕхимӕ уыдис фос, мӕ мады зӕнӕгӕн ӕз хистӕр дӕн. Ӕмӕ мӕ уыцы бартӕ дӕр ничи систа, уыдонмӕ дӕр баиу базилын хъуыдис. Ӕмӕ Хабӕрттӕй уырдӕм уыцы хабӕрттӕ акӕн, уыцы хъомгӕсмӕ сфардӕг кӕн, хъуамӕ йӕ къух ӕрфыстаид, ома фӕхӕццӕ йӕм ис, уыцы фос уалӕй, зӕгъгӕ. Тъӕбӕрттӕй хӕдзармӕ дӕхи анай ӕмӕ фондз сахаты райсомӕй фӕцӕйтӕх 40 минуты мын-иу уыдис, цӕмӕй фистӕгӕй ныххӕццӕ уон. Мӕ-иу ныххӕццӕ дӕн. Мӕ-иу авд сахатыл нӕ, фӕлӕ-иу авд дӕр-иу нӕма уыди, афтӕ-иу уыдтӕн, раздӕр дӕр-иу фӕхӕццӕ дӕн. Афтӕ. Ӕнцон нӕ уыди дӕ фӕндаг аивады бӕрзондмӕ? Цас ӕм фӕахуыр кодтон, йӕ уд йе вдисӕн, стӕй мӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр ма иунӕг хатт дӕр никуы фӕцух кодтон, иунӕг хатт дӕр никуы байрӕджы кодтон, никуы. Мӕ бон басом кӕнын дӕр ма у. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ, цӕмӕй ой ӕгъдау у, ой дӕр ӕгъдау у. Мӕнӕн дӕр ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ мӕ фӕндыдис, мӕ архайдтон, ӕрмӕ ахуырдзау дӕр афтӕ ахуыр кӕны. Куы дӕ фӕнда, уӕд дӕм хъуамӕ тырнындзинад уа. Тырнындзинад дӕм куы уа, уӕд та дӕ къух алцыдӕр бафтдзӕнис. Герман, ныр дӕ бон фыццаг бынӕтты кой кодтай, нӕ? Ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ цы дзырдтай, фыццаг, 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 фыццаг. Фӕлӕ ма дын уымӕй размӕ афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, цӕмӕ цӕуӕм, нӕ дӕхӕдӕг ӕй куы дзырдтай, нӕ къухы не нтысы фыццаг бынӕттӕ. Фыццагӕн ӕмӕ ды цавӕрдӕр методикӕмӕ гӕсгӕ архайыс ӕви куыд уын вӕййыс Нӕ зонын, ома дзы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ и, нӕуи дӕр уыцы колледжы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ис. Ӕрмадзы хистӕртӕ дӕр ис, мӕхӕдӕг ахуырдзау куы уыдтӕн, уӕд дзы ахуыргӕнӕгӕй чи куыста, ахӕмтӕ дӕр ма дзы ис. Ӕмӕ афтӕ иумӕйагӕй куыддӕр. Уый фыццаджыдӕр, дыккаджы та, ӕвӕццӕгӕн, о, мӕхӕдӕг тынг хорз ахуыргӕнджытӕм ахуыр кодтон. Ӕмӕ уыдонӕй цы хъуыстон, уыдонӕй цы уыдтон, уыдон мӕн куыд ахуыр кодтой, уӕдӕ академийы дӕр, уӕдӕ консерваторийы дӕр, уӕдӕ аспирантурӕйы дӕр. Мӕхӕдӕг цы уыдтон, йе мӕхӕдӕг дӕр уый кӕнын. Стӕй уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм хабар дӕр ис. Ис бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ, кӕцытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу чиныджы дӕр фыст не сты. Никуы ма сӕ ничи ныффыста. Фӕлӕ адӕймаг цӕуы, мӕхӕдӕг уӕддӕр аивады фӕндагыл нӕ дӕн, ацауал азы дӕргъы сценӕйыл дӕн, ацауал азы дӕргъы. Мӕнӕ телеуынадимӕ дӕр цас нын иумӕйаг сфӕлдыстад и, уӕдӕ радиоимӕ. Уыдон иууылдӕр сты афтӕ аивады фӕндагыл хицӕн къӕпхӕнтӕ, кӕцытыл алкӕуыл дӕр хицӕн фӕндӕгтӕ, хицӕн хабӕрттӕ, кӕцыты адӕймаг хъуамӕ зона. Мӕ уыдӕттӕ базонгӕ, уыдоныл арауай-бауайгӕнгӕ, уыцы фӕндӕгтыл адӕймаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къодах куы нӕ уай, уӕд алы бонӕй дӕр хъуамӕ исты хатдзӕг хӕссай дӕхицӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы хатдзӕгтӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн куыддӕр сиу вӕййынц, мӕ сӕ абон ӕз мӕ сабитӕн дзурын, мӕ сывӕллӕттӕн. Уӕдӕ Германы ныхас кӕнӕм, дӕхӕдӕг та мӕм ахӕм фарста мӕм фӕзындис дӕумӕ. Дӕу нӕ фӕндыд аивады цавӕрдӕр бӕрзӕндтӕм схизын? Дӕ сабибонтӕ куы ӕрхъуыды кӕнай, уӕд? Ӕвиппайды мӕм ахӕм фарст радтай, ӕмӕ ӕз цӕуыл хъуыды кӕнын, уый зоныс. Сослан Адӕм хъӕддонды дӕр фӕндырӕй нӕ цагъта иу рӕстӕджы? Ӕз иу рӕстӕджы цыдтӕн Светӕмӕ, Туаты Светланӕмӕ, фӕлӕ гыццыл фатеры куы цӕрай, гыццыл фатеры, уӕд дын уыйас гӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй дзы фӕндырӕй дӕр цӕгъдай, стӕй ма дӕ бинонты дӕр фӕскуыст улӕфын бауадзай. Хӕрзаг дын загътай, мауал ма хъыс-хъыс кӕн, нӕ? Мӕнӕн дӕр-иу афтӕ кодтой, иу уатӕй мӕ иннӕ уатмӕ ратӕрба. Мауал ма хъиу-хъиу кӕн, зӕгъгӕ, мӕ куы иуырдыгӕй схъӕр кодтой, куы иннӕрдыгӕй. Ӕмӕ нӕ ныхас у, но фӕлӕ цӕуыл хъуыды кодтон, зоныс? Ӕвӕццӕгӕн, Сослан дӕр уыцы адӕммӕ хауы. Мӕнӕ сывӕллоны тыххӕй йӕ уд дӕр чи ратдзӕнис, йӕ Цӕйгӕр мӕм ӕппӕлут, нӕ цӕмӕ гӕсгӕ уый ай дӕ ды рдӕбон дӕ ноутбукы цы ссардтай, уый кой ма ракӕн. Куы нӕхи куы цӕттӕ кодтам эфирмӕ, уӕддӕр мӕ кастӕн, стӕй ныртӕккӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ма иу цымыдисаг хабарыл мӕхӕдӕг дӕр фӕхӕст дӕн. Ӕмӕ ма йын мӕнӕ кӕсты дӕр ладыстӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ 2010 азы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном радтой физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг Кенийы цӕрӕг Питер Табичийӕн. Цымӕ цӕмӕй фесгуыхт сымах бафӕрсдзыстут? Ӕз та уын ӕй зӕгъдзынӕн, Кени у Африкӕйы мӕгуырдӕр паддзахадтӕй иу. Хатгай йӕ цӕрджытӕ сӕ фынгтыл цы рывӕрой, уый дӕр сыл нӕ вӕййы, фӕлӕ ацы ахуыргӕнӕг ӕнӕауӕрдонӕй архайы йе скъоладзаутӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ дӕттыныл. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Питер Тавечийы хъомылгӕнинӕгтӕ сты бирӕ алыхуызон ӕппӕтадӕмон конкурсты, ерысты ӕмӕ олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Уӕдӕ Лада цы скъолайы ахуыр кӕнынц, уым та сын ӕппӕт гӕнӕнтӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. О, Аида, фӕндзай аст скъоладзаумӕ хауы ӕрмӕстдӕр иу ахуыргӕнӕг, ис дзы иу компьютер, сывӕллӕттӕ та ахуыргӕнӕндонмӕ цӕуынц дӕрддзӕф бынӕттӕй цъыф ӕмӕ ӕвзӕр фӕндӕгтыл. Диссаг та уый у, ӕмӕ Питер йӕ мызды кӕцыдӕр хай скъолайӕн цӕмӕй дӕтты, цӕмӕй сабитӕ цух ма уой чингуытӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй. Раст зӕгъыс, ахуыргӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр сывӕллонӕн у хиуыл ӕууӕндын, стӕй хъуамӕ зона, ныфс ӕмӕ хъаруйы фӕрцы йӕ къухты алцыдӕр кӕй бафтдзӕнис, уый. Ахӕм хабӕрттӕ Лада. О, Аидӕ, фӕлӕ абон цыма иууылдӕр бӕрӕгбӕттӕ ныхас бакодтой, ӕрдӕбон мах ныхас кодтам бӕрӕгбӕттыл, уымӕ гӕсгӕ фӕнды иу ныхас ма скӕнын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕрсынмӕ хъавыдтӕн, ома бӕрӕгбӕттӕ иумӕ баиу нын сты цӕгдӕр, ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр ма мӕхи дӕр ӕмӕ ӕцӕгдӕр Германы ныртӕккӕ цы адӕймаджы кой кӕндзыстӕм, уый куы медицинон академийы дохтыр у, куы фӕндаггон автоинспекцийы кусӕг у, куы та алкӕмӕн зонгӕ у ӕмӕ уарзон у мӕнӕ ном гипсӕй, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй сурӕттӕ аразынмӕ куыд дӕсны, уый амонын ӕппындӕр никӕмӕн хъӕуы. Цымӕ чи уырдӕггӕ нӕ телевизормӕ гӕсгӕ базондзысты? Ай мӕнӕ Гергиевы къӕцӕлӕй дӕр бӕркадгиндӕр къӕцӕл. Цалынмӕ Гергиев йӕ къӕцӕлӕй рубль, доллар, евро, сом, рубль, доллар, евро, сом, уӕдмӕ рубль, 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 рубль. Мама дзыппытӕ байдзаг вӕййынц. Мадта как ты хотел? Бывает, мы рыбалкӕмӕ дӕр фӕцӕуын йемӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ афтӕ перекрестокыл багӕлдзын, нӕ, мӕнӕ афтӕ. Ловись, рыбка большая, маленькая, ловись, рыбка. Попадаются карпушки, толстолобики, сомтӕ, дыууӕ сомтӕ. Мин сомтӕ дӕр вӕййы, уӕдӕ. Ус ракур, ус ракур. Ахӕм уыцы темӕ мын фылдӕр чи дзуры, уый зоныс ус ракур, зӕгъгӕ. Мӕнӕ йӕ ус ракуырдӕй пысырайы сыгъд чи бакодта, йӕ уый. Битарты Алыксандры Ирон театры ирд стъалы куы схонӕм, уӕд ӕй фӕкъӕмдзӕстӕг кӕндзыстӕм, уымӕн ма у хуымӕтӕг ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕймаг. Театрдзаутӕ йӕ уымӕн уарзынц, аргъ ын кӕнынц йе стыр курдиатӕн. Цыбыр ныхасӕй Битарты Алыксандр адӕмы фарнӕй хайджын у ӕмӕ йын сӕфт макуы уӕд, афтӕмӕй йӕ гуырӕн боны хорзӕх уӕд. Йӕ юбилей у абон ӕмӕ арфӕгонд уыд. Сослан, мах ма фӕнды демӕ аныхас кӕнын, рӕстӕг дӕр ма иу гыццыл ис. Ды дӕр дӕхи цӕттӕ кӕныс канд дӕ сывӕллӕттимӕ нӕ кусыс, дӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ, фӕлӕ ма ссарыс рӕстӕг иу конкурсӕй иннӕ конкурсмӕ атӕхын, иу концертӕй иннӕмӕ бауайын, кӕмдӕр чындзӕхсӕв дӕр барӕсугъд кӕн, рӕстӕг кӕм ссарыс, стӕй ныр дӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕныс? Рӕстӕгмӕ бар куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу суткӕйы дыууын 44 нӕ, фӕлӕ дзы иу дыууиссӕдз сахаты хъуамӕ уа. Уӕд кӕд фаг кӕниккой, фӕлӕ фӕлӕ фаг кӕнӕм, цы кӕнӕм уӕддӕр. Ирон адӕймаг афтӕ змӕлаг у, сӕрӕн у, мӕ рауайынц хабӕрттӕ. Дӕ концерт кӕд уыдзӕнис, мӕнӕ махӕн нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, режиссертӕ нӕм дзурынц, мӕ ма чызджытӕн дӕр музыкалон салам раттын Мӕ диссӕгтӕ йер куы райдтон нырма дзурын. Нӕ рӕстӕг фӕци. Тагъд уыдзӕнис мӕ концерт цӕгӕйдӕр. Фӕнды мӕ фӕхонын, кӕд мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕй дӕр кӕд искӕй бафӕнда. Фарӕстӕм февралы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетон университеты залы уыдзӕнис мӕ концерт ног уацмыстимӕ, ног архайджытимӕ. Архайдзӕн дзы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Фӕсивӕд ӕрбамбырд кодтон, афтӕ мӕхӕдӕг семӕ зӕрдиагӕй фӕкуыстон ӕмӕ сӕ фӕхуыдтон мӕ концертмӕ. Бузныг дын. Уӕдӕ Сослан, райдиан кӕм вӕййы, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Нӕ равдысты марды ӕрбахуыдтай, мах растдӕр зӕгъгӕ ӕрбахуыдтам дӕ хъомылгӕнинӕгты дӕр ӕмӕ сын ныхасы растдӕр зӕгъгӕ та фӕндыры зӕлты бар раттӕм. О, Алагираг хонгӕйӕ уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, рӕсугъд бонтӕ уыл кӕнӕт ма байхъусӕм.